sa mga nutrients, turmeric na may taglay na anti-inflammatory properties at cinnamon bark na tumutulong sa pagbalanse ng asukal sa katawan. Santon Gold Herbal Tea. Iwasan ang panghihina ng katawan dahil sa kakulangan ng nutrients at unti-unting pagtaas ng blood sugar. Mag Santon Gold Herbal Tea. Mabibili sa mga butika. Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo! Ang nangungunang radyong pinapakinggan nyo. Mga katropa, kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan at tawanan na palagi sa balita't kaalaman. Butenga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa kong XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. XFM. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM, Radyo Patrol, Iloilo, alas 7:24. Mayong aga sa inyong tanan, mga suki nato niya matag para mati diri sa XFM 100.7 Iloilo. Nagapalayag na ang palatuntunan, Bullseye. TGIF, thanks God it's Friday. Today is February 27, 2026. Amo ni ang second to the last day of February. Kaya tiyang Pebrero hasta lang sa 28. So second to the last day, and then sa Domingo would be the entrada na sang Marso. So ang Pebrero kag Marso, Domingong entrada. That would mean kung ang first day of the month nagaumpisa sa Domingo, may Friday the 13th. Gasunda na yung Pebrero kag Marso nga may Friday the 13th. Amo ni nga sa hambal nila bala kon may Friday the 13th gani or Friday the 13th, Biyernes 13, delikado kuno ina nga adlaw. Amo na nga halong kita. Kag bisan pa hindi Biyernes 13, adlaw-adlaw dapat maghalong kita eh. Sa ato sa rin nga pagparagad sa gihapon po dato sa rin nga mga katrupa reporters, bagadulong kami sa inyo sa nagapauna nga balita kag informasyon. Sa mga nagapauna sa rin nga mga balita lokal nga ato sa rin pagatutukan, may barangay official kapitan sinulod sa iya sa rin nga balay kag pinatay dito iya sa San Joaquin. Ay na no ining ang initial nga information nga ato sa nabaton, wala sang forcible entry sa balay. So, dako ini nga palaligban sa ato sa mga kapulisan. Pero as of now, so sa ato sa nga latest information, nga may person of interest na ang San Joaquin Police kung sino naghimo sang krimen. Te ang balay, abig gated, maghamalikaw gated, may gate, pagkatapos made of steel. At the same time, concrete ang balay, and then tightly secured. Paano nakasulod ang suspitsado kag pinatay ang biktima? Ato ni mga abyan nga himay-himayon karon sa ato sa ring nga pagparagad, the latest police investigation as far as this killing in San Joaquin is concerned. Kagiban pagin sa ni karon nga balita nga ato sa ring nga pagatutukan, early morning may vehicular accident nga natabo diri lang sa crossing Pakubay bala. Santa Rica na Santa Rica no or Rica Village, hindi Santa Rica, Rica Village. Dari lang gid sa tubang dampisang GT Hotel sa Tabok Suba, sulod lang ni pagkadto dari sa XFM. Ang nagadala sa salakyan asawa sang mayor sang Zaraga. Nagadala sang salakyan, 4 wheels. May nabungguan sining motorsiklo
baw kumpleto man ang motorsiklo kag ang driver, kumpleto sa violation. Pero suwerte ang driver kay way helmet, wala lisensya. Kaya mo nga kumpleto sa violation. Yan kaya ang driver sang motor, wala helmet, wala lisensya. Pero luma ang pihakya sini nga batiis. Amo ni nakabunggo sa na sagairan sa salakyan. In short, sini hindi man gid nga natumok nakasagaid. Ano pa ang iya sini nga pihak sini nga tiil. Actually, it's auto, no? Ang pihak ya sini nga tiil, ladies and gentlemen, gawilwig to kagay ng batiis. Ginapatihan nga luma o kon nautod bangod sang natabo. Diri lang gid sa crossing sang kilid lasang MG kag sang MC, Motorcycle City kag MG Car Dealer Iloilo. Ang driver reportedly asawa ni Mayor sang hindi may kaso si Mayor Mayor sang Zaraga. Ato ni mga biyan nga hibalon sa ato siring pagparagad sa palatuntunan Bullseye. Kagaton man pagatutukan ining natabo sa Pavia nga nagsulisas ang rason sang Criminal Investigation and Detection Group kag sang PRO6 pertaining to what had happened to Mark Alarcon, amoning subject sa buy-bust sa firearms, kag sa kay Stephanie Guilhem, subject pagid sa buy-bust operation, illegal drugs man gihapon. So, ang statement sang PRO6 nagasiling as far as ang sa kay Mark, why nila fully ma-mention, pero it was a legitimate operation. Ang sa kay Stephanie, ang report diri sang PRO6 agin pagwa ang ila sining statement nga it was a domestic violence lovers quarrel or love quarrel ang natabo. Pero according iya sa Criminal Investigation and Detection Group, ang duhani ka mga ginpangdakop pero si Stephanie binuy-an nila kagahon alunsay mga legitimate police operation. So kung lunsay ini legitimate police operation sang Criminal Investigation and Detection Group Iloilo Province, paano nalabot kag paano iya nakakonclude ang Police Regional Office 6 nga it was a domestic violence love quarrel ang natabo kay legitimate police operation. So ang guaya ining rason sang PRO6 through General Ligan amoning Regional Director ta RD. It was but kutso-kutso, chismis, marites. The list sining mga tao kag agency nga maghimo sang chismis. Philippine National Police kay they are supposed to be the one investigating even domestic violence kung may complaint. Sila ni naga-imbestigar sa mga nagakahinabo, especially if there's a perceived crime committed. So paano nakalabot sila sa assessment kag sa statement nga binuy-an public nga ang natabo was a domestic violence and love quarrel. In short, si lalaki ex-girlfriend niya si Stephanie. So paano nag-ex-girlfriend ni Stephanie or ex-boyfriend ni Stephanie ang operatives ng Criminal Investigation and Detection Group? But the way it was framed, ang statement ng PRO6, nagapakita, ladies and gentlemen, nga nagpagwa lang sila kag naghimo-himo sang rason nga wala ginimbestigaran. Guaya, chismis. Ang nagpagwa kag ang nagapalapta sang chismis, ano tawag sa iya? Kon lalaki, chismuso. Kon babayi, chismusa. So, ang PRO6 naka-qualify to be called as mga chismuso kag mga chismusa naghimo sang sining press statement. Kaya rio, sa ila sining second paragraph sang press statement, signed by Police Brigadier General Josefino D. Ligan. Dini man ta magpati, guro kalabot general si General Ligan, gapati paya sa kutso-kutso kag mapagwas ang kutso-kutso sining mga informasyon.
why inis na bokabularyo sang pulis eh. Sa second paragraph nagasiling, based on the investigation conducted by the Pavia Municipal Police Station, the incident was not a case of abduction. The matter stemmed from a personal misunderstanding or love quarrel between a woman identified as alias Steph and her former boyfriend. Tang masakit sini, ladies and gentlemen, kung ang operative may asawa, pagkatapos nakitaan dito sa mga eyewitnesses nga dinumog si Stephanie. Ti ko ng lisensya to yasang pobre karon siya hindi ko naikpuli kami police operation kami. Pagkatapos gali matabo sa ex-girlfriend niya. What would be the senaryo nga matabo sa sulod sang balay sang pobre nga operative sang Criminal Investigation and Detection Group? Mahambal karon tong asawa kung may asawa ni ha. Yung di kabalibad mo police operation kung may nubya man siya. Mahambal police operation pagkatapos na nanumog ka to ex-girlfriend mo. Ti sino hindi magpati abi sa statement niya ginpagwa sang Police Regional Office 6 nga until now wala sang clarification, until now wala sang pagpanadlong, until now wala sang pagpasanag kung nga nakasiling sila it was a domestic violence o kon misunderstanding, personal misunderstanding or love quarrel sa tunga sang CIDG operative nga legitimate ang operation kag si Stephanie Guilhem. Ti hasta subong ga pabagong lang yang PRO6, no statement and clarificatory statement nga gin-issue. Wala sila sang pagpanadlong. So, we deserve the kind of police organization just like the PRO6 nga amo ini ang ila sini nga nangin statement nga pagwa. The very next time around nga may mga matabo, ladies and gentlemen, dudahan tanang statement ni Gerald Ligan. Maduda na kita sa statement sang kapolisan tadi sa PRO6. Kay ti pati gani ang PRO6 mismo nabutang ang pangalan ni Police Brigadier General Josefino Ligan nga nagpatol sa chismis. Ladies and gentlemen, paano na to nasiling ang chismis? Kay ti sa love quarrel ang anggulo, hindi it was a legitimate CIDG operation ang natabo. They are trying to subdue sa kay Stephanie. Kay subject si Stephanie sa ila sining nga bypass sa firearms. Di pagkatapos ang balon may mong love quarrel, buta malon sa ni lovers quarrel. Love quarrel bangod kay ti ang lalaki kuno, ex-boyfriend ni Stephanie, si Stephanie, ex-girlfriend sa lalaki, niyang lalaki gali iya, CIDG operative and it was a legitimate CIDG operation. Ang pinakamasakit ladies and gentlemen, sa operative mismo. Number 2, ang kaluluoy sa natabo, ladies and gentlemen, nga kulang ang coordination, ang kaluluoy si Police Captain Fritz Prisquito, hepe sang Pavia Municipal Police Station. Kay si Mayor Luigi Goriseta is contemplating nga i-relieve si Prisquito bangod sang kapalpakan niya. Ti nabutang sa Police Operational Procedure, huwag ginsunod nga dapat may coordination. Kung hindi man prior or before ang operation, it should be the time after nga na-conclude na ang operation. Dapat masubmit ang operating unit, in this case, Criminal Investigation and Detection Group, sang incident report or tawag naton sa police may ara sila sang spot report. They should submit or furnish copy of incident report or spot report ang territorial police, which is Pavia Municipal Police Station, which never happened up to the day after of the incident. Wala matabo. That's why si Captain Frisquito, when ma-interview naton diri sa XFM, nag-agree nga daw kahimuan sang sindikato ang natabo.
Kay tiway sa idea kung sino ang nag-operate. Kung ang nag-operate, police gidman. Pero nagpakilala, police sa tanod nga gusto tani mag-intervene. Gusto tani mag-pacify sa nagadumugay na si Stephanie kag ang operative sang CIDG. Nagsinggit ang lalaki, police ni. Nagatras ang tanod commander sang barangay Purok 3 nga sakop ina ang 7-Eleven da sang Purok 3. So with that, ladies and gentlemen, ang gwa niya, blanco si Presquito. Hambal ni Presquito niya, daw agi man sila kaghimo sang sindikato. That was the day after when we interviewed si Presquito dari sa XFM. So with that, ladies and gentlemen, nagkabalaka kita kay tibasi kung may sindikato nga nag-ooperate dari sa aton. Hambal sang police organization, wala. Pagkatapos, may syndicate-like incident nga natabo iyas Pavia. So it was the handiwork of the Criminal Investigation and Detection Group without prior clearance. Not really clearance na nabutang sa POP. Without prior coordination or coordination as mandated sa Police Operational Procedure nga himuon the very time after, just after, immediately after the police operation or operation of any support unit just like that of the Criminal Investigation and Detection Group. Masubmit sila sang incident report or spot report. Wala so blanco. Why man kahibalo kag why man mag-imbestigar? Amo ni ka kugi subong pulis na mag-imbestigar? Legitimate police operation hambalon na nga lovers quarrel? Para kuno abi nga to downplay everything. All controversies. It was but lovers quarrel. Do lovers moon ba? There's a lovers moon tonight. Debla mo na? Ladies and gentlemen, mahilig sa istorya 𝐒𝐄𝐍𝐓𝐑𝐎 PRO6 how? Even though nga hindi nagsulat sini si Geraligan, but the release of this PRO6 statement ang na-clear sigurado kita kay Geraligan. Hindi ini ma-publish sa ila sini nga Facebook page kung wala clearance coming from the PRO6 director. It was but safe for us to say nga blinded si Geraligan, produkto sa matamad mag-imbestigar, mag-validate sang impormasyon. Kung sino man ang nagduhol sang impormasyon kag istorya sa naghimo sang press statement sang PRO6 nga aprobahan for release ni Police Brigadier General Josefino Ligan. Tikon mangita kamo Marites, mangita kamo 𝐒𝐄𝐍𝐓𝐑𝐎 or 𝐒𝐄𝐶HIRO kag 𝐒𝐄𝐶HIRA, hindi na kamo mangita sa kapihan kag sa ilimnan Kadto kamo sa PRO6. Legitimate police operation ang balon mo, lovers quarrel. Yung di kakakya din kayo mo kakita sang pulis amo naman. May tanikon lapit-lapit sa punto bla. Lapit-lapit sa tigi bala. Nga masiling ikaw nga, ay, oo. Pagkatapos ko nagsinggit nga, nimplapit, polis ni, nubya ko ni, chiwa-chiwa-riwap ko ni. Wala eh. Diba? Wala eh. That's why paano sila nakakam up sang statement kag sang konklusyon nga it was a love quarrel or lovers quarrel. You see, ladies and gentlemen, butang ta lovers quarrel. May dinumugay. It is just right and proper nga i-report sa police. Diba? Because there's a violence that happens. Ginadumog sa lalaki ang babae in public. At the very least, ina mga biyan is a disturbance to the normal sini nga sitwasyon. Ang tawag sini sa una, vagrancy. Diba? Or may kaso na subong mo? I only forgot the correct term nga ginatawag nila eh. Inang ma-disturbo mo bala ang malinong nga sitwasyon bala katropa Alex. May kaso sina. Amo ng mga lightest offenses
nga ginapsaka kon kay sabla sa mga naga-liho sa dalan. Amo na masami sini nga rason ko nga ginadakop sang una mga tao galiho-liho sa dalan suspected nga mga miyembro sang pickpocket, diba? Tertergang. Oh. So with that, ladies and gentlemen, ato ni karon nga atagon sa ato sa nga pagpalagad. Hopefully, mapabati ta or if not, we can get sa linya sang taga-criminal investigation and detection group. So we acknowledge it was a legitimate police operation. We have no qualms with that. That is the responsibility of the criminal investigation and detection group. Sa pag-operate sa mga individual, labi na gid kun ini sila may ginahimo sini nga illegal parehas abi sang gun running o kon pagbaligya sang mga pusil nga hindi sila lisensyado kag otorisado. Kay pwede ka kabaligya sang pusil pero dapat set up ikaw sang imo sini nga store or baligyaan, gawaran mo permit kay kadamo sa mga requisitos, requirements para makabaligya ikaw pusil. Hindi, botang balon, hindi pwede baligya pusil. Pwede baligya pusil. Only that may mga requisites, may mga requirements. Pero kung ikaw why lisensyang pusil, tapos baligya mo lang patupa lang, ginatawag gun running. You are not authorized. Agud to nga baligya pusil. Gun running And that is a violation under our law. So with that, may rason ang Criminal Investigation and Detection Group to operate sa imo. Dakpon ka for gun running. So, legitimate, we acknowledge that. And somehow, sa mo na nga punto, nahambal kita gamay o kundako, we recognize the effort of the Criminal Investigation and Detection Group or the CIDG. We acknowledge the effort. Gapaningwa sila. Sang sama pungko lang sila kagambalon, gapadako lang itlog nila, hindi ba? So, kita somehow, thank you for doing your job. Thank you for doing even intelligence monitoring of people engaging sa illegal activities. Because that is the job description, that is the responsibility of our policemen, especially Criminal Investigation and Detection Group. May issue lang nga ginahaboy. Ang pagsunod sa police operational procedure, number 1 gidara is coordination. Number 2 is question sa inventory. Number 3 that they should clarify. Ti ano karon ang matabo kay gin-issuehan sila statement? Ginmarites sila sang taga PRO6 ngang ila operative to Galia, hindi to ya police operation. Hindi to ya legitimate police operation. Lovers quarrel to ya. Tapos base ginsalo lang sang taga CIDG, ginsave lang nila ang operative nila. Kay base kung malampusan sang nobyaya, sang asawaya, or sa pamilya niya, mahuyan pamilya niya, ginsalo lang nila it was a legitimate police operation. Pero actually, it was not. Base sa laman kita sa PRO6, nagmarites sila. Kay ginsalbar lang sang Criminal Investigation and Detection Group in saying, hindi to ya police operation, kundi ato ya away sang mag-ex. Away ni Steph kag sang ex niya nga CIDG operative. Pero galing ang statement sang CIDG all throughout, it was a legitimate police operation. Kaya nga, from the very start, nagpagawa statement the day after ang CIDG. Nag-issue statement, it was a legitimate police operation. Sa kay sino kita mapati sa PRO6 or sa Criminal Investigation and Detection Group CIDG, nga mo ang nag-operate. Ang operating unit is a support unit na tawag na SU. NBI is an SU, support unit. Ang mga mobile platoons nga ni kag mobile battalions, mga support units na. So, ang Criminal Investigation and Detection Group classified to be a support unit sang Philippine National Police. Sino pati yanta, si IDG? Or ang PRO6? Which is which? Legitimate police operation or
lovers quarrel. Kahapon pa ko natintar sini nga ipabati sa inyo ang lovers moon mo, liugob la katropang Alex bla. Hindi ko ma-play abi dari ambot kon ma-play ko na dari ha? Why ko disang lovers moon sa akon sini nga touchscreen di. Pabati ko na dugay-dugay ang lovers moon na kaya amo ginang team song ko sang natawag nga love quarrel or lovers quarrel nga natabo according to PRO6. 7:48 sa aga sa ato sa ring pagparagad. Ginadulong sa inyo sa Santon Gold Coffee Mix. Ari yan hindi niya marites. May collagen na, tutuod na, kaglutasayon. Makabulig niya sa ikayong lawas ta. Nakapangapi ka mo, naka-enjoy ka mo with your friends, with your barkadas, with your family. At the same time, nanarish mo ang kaugalingon nimo sang collagen kaglutasayon. Anong function sang collagen? Nagapanami sa ato sa ring mga joints. Kay ti collagen man ang nagaangot sina lanat-lanat bala. Nagapanami sang ato sining internal organs kay gina-detoxify niya ang internal organs ta. Atay ta, ato sining bituka ganami ang ato sining pagpamuhin. Kay ginapagwa ya mga toxins butang sa safe. You're safe here. Sang ato sining lawas bangod kay waay na sang threat sang mga pathogens kag mga toxins nga may cause sang malala sa inyong infeksyon. Nakakapi ka na, inom ka pa collagen kag glutathione. Diba? Santon Gold Coffee Mix, available sa mga butika nga suki ninyo. Nationwide, sa Mercury Drugstore, available ini sa Rose Pharmacy, TGP, Southstar Drugstore, Generica, Watsons, even sa TikTok Shop kag sa Shopee. Sa clinic dari Ciudad sa Iloilo, available ini. May clinic ang 𝐻𝐿 dari sa Ciudad sa Iloilo. Ara sa Young Building, Yulo Street, atubang sa Midtown Hotel. Libre dira ang konsultasyon sa clinic. Ang ngalan is 𝐻𝐿 Wellness Center. Oras sa XFM, Radio Patrol, Iloilo, alas 7:50. Kagining confirmation of charges hearing ni President Rodrigo Duterte. Hindi ko mapabati sa Facebook, ha? Kakatintar gid ako sini sa ubra bisang PRO6 nga ini kag sa CIDG, ha? Hindi ko mapabati sa Facebook kay mapatukar kami katropang Alex ang Lovers Moon. Amo gini ang team song sang Lovers Quarrel ko no hambal sa PRO6. Geraligan, ito ba yung nababagay na awit po sa pre-statement ninyo na, I don't know, sino sa inyong marites? Kayo po sa PRO6 or ang taga-criminal investigation and detection group? So, Lovers Boon.
and lovers nga nag-away kuno it's a love quarrel. Ti hambal sang isa ka unit ang operating unit hindi legitimate police operation. Ti mga katulad sini, ladies and gentlemen, we are tawag dato sini presuming and kita paabot kun tani sa PRO6 to immediately clarify this matter. Dapat nga maklarify nila ini the soonest. Otherwise, bansagan kamo sa mga Ilonggo. Bansagan kamo sang 5 ka probinsya. Guimaras, Iloilo, Antique, Capiz, kag Aklan. Bansagan kamo nga mga Marites. Diba si CIDG man? Gintabon-tabunan nyo lang inyo sininga tao. Nga actually, it was really a lover's quarrel. Pero ginbutang nyo na lang a legitimate police operation kay nabalahuba ng tao ninyo nga nanumog to ka ex-girlfriend niya. Tuod gimane? Hala. Ha? Sino tong operative to nga nanumog ka ex-girlfriend niya? Hambal sa PRO6, CIDG. Ha? Grupo na ni... Sino ganing CIDG? Head nila subong na may ngalan dara katropang Alex. Pero ang deputy nila, si Police Lieutenant Hubluhan, para ma-clarify ini, we don't know if we can get into the line, no? Katropang Alex. Ni Police Lieutenant Hubluhan bala. Do you have the contact dera katropang Alex? Para nga ma-clarify naton ini nga bagay. Kung hindi ini ma-clarify, mahambal nga kagamay nga bagay tapos nato katropang user, if it happens to you. What if it happens to a member of your family? What if relative ninyo ang may katulad sina nga maagyan pagkatapos hambalon lang sang PRO6 abi for example nga it's a lover's quarrel. Hambalon abi karon kag balibaran karon sang operating unit nga if it was a lover's quarrel, hambalon nila no. It was a legitimate police operation. You know, ang nabutang din sa alang-alang CIDG as far as the police operational procedure is concerned. May update kita karon kay ang report nga ang Provincial Internal Affairs Service pagi sa kay Police Major Gandarosa already inspected and proceeded to the CIDG office police CIDG province agod to mag-conduct sang investigation. Ang Provincial Internal Affairs Service ma-conduct investigation. Ma-conduct man investigasyon ang National Police Commission na Polcom. Ini parte sa POP, Police Operational Procedure. Ang iya sa Internal Affairs Service because may lupok. Pagkatapos, may ara posible sang violation as to tawag naton rules on engagement and the POP. Number 3 nga ma-conduct sang investigasyon amo ang Commission on Human Rights. Agud to i-determine kung bala may paglapas sa kinamatarong sa mga taong inpangdakop. Just like sa kay Mark. Si Mark Alarcon, I don't know kung sino napilasan si Mark Alarcon o kung hindi. Why kagi abi before nila gin custody, why na kagi gin pa-check up nila sa isa ka matawag naton medical institution or hospital or clinic to ascertain nga why lastras lawa si marketing nagdinumugay mas lato sa may Kabugaw Sur. Number 4, ladies and gentlemen, and next to that, asa kay Stephanie. Kiti gindumog man si Stephanie. Why man nila ginpagi sa ospital, sa clinic, ipa-check ba si may baldato, may lastroto, an nga agin buyan nila kay wala kuno sang na-recover. Ti ang pamangkot subong as to the compliance with the POP, diin dapat makondak sila sang inventory. If ang operation is by bust, ang target illegal firearms. In short, sini, loose firearms. It's already 7:58 sa to sila nga pagparagad. May ara ka tropa Alex, wala. We don't know kung dari sa aton sila nga kung masabat sa dari. Kaya nakakontak ako sa iya and he's very much willing. I do and we do understand.
Ngati si Police Lieutenant Hubluhan happens to be the deputy. Tagsabing Ilonggo arada, ha? Tiwaan ta nga matawgan via via messenger. Kon masabat sa katropang Alex, dari sa aton. I was able to sa iyay. Liyog ko bi katropang Alex are de, liyog lang ko dalagan. Basi kon makuha ta via messenger si Police Lieutenant Hobluhan na Deputy Chief sang Criminal Investigation and Detection Group. Alas 7:59 sa ato siring nga pagparagad. Good morning anay kay Ma'am Aloha Buhay ko. Ma'am, good morning gida. And good morning also sa kay Miga Eunice Gumban. Kay Ma'am Kizona Ramen from Ma'am Aloha Buhay ko. Kay Anhilo de Monteverde, good morning. Kay Ria Lial siya, good morning. Katropa Josil, keep safe and God bless you always. Sa kay Ma'am Idna Puray, good morning. Kay 𝐿𝐶𝐂𝐍𝐲. Kay Ma'am Lourdes Tixon Gayoso, good morning. Sa kay Errol Montorio Humayaw, ya pataka ka lovers quarrel mo. Amo gani, tihambal sang pulis, PRO6, lovers quarrel. Ha? Love quarrel ang pre-statement sang PRO6. Amo nagapamangkot kita kung di ini laging kuha ini. Ha? Di ini laging kuha ang gulo nga lovers quarrel because that's the pre-statement. That's the official statement of Police Regional Office 6. Sakay Rodolfo Onasin de Lapus. Kaganto sa nga mga katropa and ex-FM patrollers. Good morning. Kamustang biyahe? Aga pa? Good morning ida sa inyo tanan, mga miyembro sang ex-FM taxi patrollers. Sakay Mr. Rodolfo Onasin de Lapus sa mga drivers sang Hydra Taxi, TR Taxi, Blue Taxi, kag BDO Taxi. Good morning sa inyo tanan. Halong sa pagmaneho ha. Tandantagin na permi, wala sa spare parts para sa lawas sa tao. It's already 8:01 sa ato sa ring pagparagad. Kay Franz Bracamonte Parenio, good morning. Sa linya katropan Josil, greet ko lang si Marlene Idhan Parenio. Ni Luz, kay Tiyoy Itik, pamati dari sa Navais Mandoriao, watching live dari sa Navais Mandoriao. Ngapita Santon Coffee, mga katropa. Salamat gid sa kay Franz Bracamonte Parenio dira iya sa Navais Mandoriao. And ang confirmation of charges hearing ni former President Rodrigo Roa Duterte dito sa The Hague, sa the Netherlands. So it was the opportunity para iya sa defense headed by Attorney Nicholas Kaufman, amoning lead counsel para iya sa kay Duterte dito iya sa ICC, International Criminal Court. So may tiyempo, the first 2 days were given sa prosecution, maghambag kita prosecution sa manag-akusar sa pag-present sa ila sining case before the ICC sa confirmation of charges hearing. Yesterday was the chance for the defense to present sang ila sining depensa. Parang depensahan ang ila sining kliyente happens to be former President Rodrigo Roa Duterte. Ano mga salient points? Number 1, sa depensa, ang hambal ni Kaufman, wala sang specific nga figures nga ginpresent ang prosecution. The official figures as to sa managkanamatay due to qualifying phrase, due to extrajudicial killings. There are around 5,000 kuno or more ka mga EJ case nga nagkinabo. Gin-question dari why is it nga 49 lang ang nag-complain. Paano sila ginpatay? Wala sang matag nga presentasyon ang prosecution according sa kay Kaufman. Sino nag-order? Sino nagpatay? Sino nag-order para patyon? May direct order bala coming from Duterte nga patyon ining masubra kuno 5,000 pero 49 lang ang ila sining case presented before the International Criminal Court. That's the thing, ladies and gentlemen. Number 2, speaking about sa EJ case, pagpamatay,
It was presented by Kaufman nga sa first year of Duterte administration compared to that of the first year sang Marcos administration ni BBM, mas madamo ang mga nagkalamatay kaysa tiyempo ni Digong. In short, damo ang mga pinatay sang tiyempo sang first year of the BBM administration compared to that of Digong. Ina mga biyan, gin-assume ni Kaufman nga kung makumpleto ni Marcos ni BBM ang iyang nga termino, posible magadako kag mas madamo pa ang mga tawo nga magkalamatay kumparar mo sa administrasyon ni Digong. Ina mga biyan, presentation sang depensa. Kalakip man diri, ladies and gentlemen, ang mga specific cases nga hindi pwede mamensionar ang mga pangalan sa mga nagkalamatay sang pamilya. For example, may mga nagkalamatay. Ining mga nagkalamatay, ladies and gentlemen, ang pamangkot sang depensa, kung bala, ang pagpatay, for example, ining very controversial nga Pieta case. Ining gintiro patay balang inasabak ni nanay niya. May direct order bala coming from the president down to the police operative and operatives. Nga patyon to siya. Paano gin-connect ini sang prosecution? Nga, ginpatay to sang police, kaya ang police gin-orderan ni Bato de la Rosa nga chief sang police, kagin orderan si De La Rosa ni Duterte nga patyon ato siya. So there was no such thing as tagpi sang sirkumstansya nga nagapakita nga si Digong ang naghatag direct order to somebody and that somebody give that direct order to the operatives nga patyon gid ang subject. Now, ang sala ni Digong, ang bakbaya, pero dira may igo si Kaufman. Selling niya, the words of Duterte is his words. And the people knew that. While BBM's word is for the wind. And the people will not forget that. In short, ang hambalyan Duterte, kung ano hambalyan mo gina. Paghambal nga patyon ka, amo na ang sulod sa iya balatyagon kag pinsar. Pero ang iya kuno ni BBM is for the wind. Buta malun sini, pahangin. In short sini, para lang maapis. Managapamati, pahangin la. Pasaplid-saplid. And the people will not forget it. Hambal sang ni Kaufman. Now, with this, ina-iya sa numero pa lang sa mga nagkalamatay. Ina pa lang, ladies and gentlemen, sa circumstansya kung paano makonect si Digong. Kaya may mga co-perpetrators pa mo. Wala sa maging presentar ang prosecution nga mga witnesses suno sa kay Kaufman nga nagasiling nga si Digong ang naghatag direct order pamatyon. Because sa mga co-perpetrators, just like Sakay, Bato de la Rosa happens to be the chief sang Philippine National Police at the time, sang chimpo ni Digong. Sakay, Attorney Vitaliano Aguirre happens to be the DOJ Secretary at the time. Ini sila, kag si De La Rosa, nagpagwa even sang 2016 sang memorandum circular. Nga ining memorandum naga-lay down sang ila sining procedure sa pag-implement sang duha ka mga projects sang PNP. Ang Operation Tukhang kag Operation Double Barrel. Actually, ang Operation Tukhang kag Double Barrel, ang pinaka-brain kuno sini, pero we're very sorry daw, nagtaliwanan ni siya. Si Anay PNP Chief of Operations at the time, Camilo Cascolan happens to be, nagdugay gidari sa aton sa Iloilo.
Ha? So with that, hama ni Kaufman, sila niya paano sila niya nga gintolerar ni Duterte ang pagpamatay. Kay mismo, ang mga co-perpetrators supposed to be, amo ini sila ang mga ara sa tunga nga naghatag posible direct order sa mga naga-execute sang kill order, nagpagwa sila niya sang guidelines stating ang mga others kung paano mag-engage ang police sa Operation Tukhang kag Double Barrel. Ha? So with that sila niya, ang mga ginhambal sang prosecution are all but hearsay. Ginbase nila sila niya sa mga spliced media reports and slides. Why pa diri ginpresentar, pero may isa ka case dito sa Davao that the president at the time was reviewing a CCTV footage angot sa shooting incident nga natabo. Ginapid ato nga picture and video clip sang prosecution kag nagagwa kag ginapagwa nga si Duterte is directing somebody to kill para patyon. Proof to that, ara si Digong, gatanaw CCTV, while gina-execute ang pagpatay, kay na-capture sa CCTV. Nag-issue karon sang affidavit ang very journalist concerned nga nagkuha sadto nga picture kag video clip. Inang Davao-based nga journalist, according to him, hindi tuya 𝐒𝐄𝐍𝐶 related. Because at the time Digong was reviewing a CCTV, sang pagpatay didto na tabo sa Davao. Together with the police, gina-review niya ang CCTV what really had happened. Hindi tuya 𝐒𝐄𝐍𝐶 or state-sponsored killing. So may ara sa affidavit, executed February 26, and that's yesterday, to be sent to the ICC, International Criminal Court. Nga naga-denounce sa ginhimo sang prosecution, nanday Attorney Croft, nga gingamit ato to portray that Digong is directing an order to kill. Pero hindi amuto ang picture, ang buthambalon, or ang video clip. Ang video clip, gina-review lang ni Digong ang CCTV footage sang kaso sang pagpatay nga natabo. Hindi kay siya ang nagdirect sa nagpatay nga patyon niya tong napatay. So it was not. So lain ang pagportray kag pagpresent dito iya sa ICC. Next to that, ladies and gentlemen, ang kaso iya as far as sa kay Digong per se. Sa mga utterances ni Digong, inang patayin kita, and so on and so forth. So no, sa prosecution, nga ini ang nagainganyo sa mga state police, sa aton kapulisan, to do the killings. To do the killings. That's why may mga nagkahinabo nga mga pagpamatay ang pulis. Kay sila na inganyo ni Digong. Tiyan mo ng hambal ni Digong sang una, blano bubo yung mga pulis natin. Sabihin mo, patayin yung tao, papatayin without due process. Di ba? Amo ng statement ni Digong sa Hari pa sa Pilipinas. Now, pertaining to that, nga may statement si Digong nga nagainganyo sa state police sa paghimo sang pagpamatay. Okay. Hindi naman nigar, may mga utterances man si Digong nga very, very brutal. Pareho sabi, kayo dyan, tigilan nyo ng paggamit ng illegal drugs, otherwise tataba yung mga isda sa Manila Bay. Tisuno sa kay Kaufman, these statements can be considered as mga metaphors and hyperbole. Diba sa English lesson may arana? With that, suno iya sa depensa, pariyo sa natabo sa kay Kian de los Santos. Si Kian, hindi ba lang ginpatay, tapos ginakusaran ko no nga ginbypass. Pero it was proven sang korte
nga ang mga pulis guilty as charged sa pagpatay kay Kian de los Santos. May mga pulis nga dismissed from the service kag sila priso subong sa pagpatay kay Kian de los Santos. Now, with that, ang hambal ni Kaufman, siling niya kung ginpabayan ni Digong kag or ni Duterte, ang mga kapulisan iya nga siya ang nag-order kag siya mismo na sa iya naghalin ang order, patyon si Kian de los Santos nga pinapriso yang pulis. In saying that ang justice system dari sa Pilipinas is no longer working, siya ba nga aseling niya, nga may mga pulis nga napreso, labi na gid ang mga nag-operate, kag responsable sa kamatayon ni Kian de los Santos. That was a very specific example given by Attorney Kaufman. Now, pertaining iya sa police, nga kuno gina, kulang-kulang hamalon na gininto, daw gina-inganyo ni Digong to do the killings, to kill. Te ang subjects no, kay Kaufman, most of them, sa mga nagkalamatay, upod ang pulis, kag pulis ay nakusaran, were criminals and drug pushers and drug users. They are criminals under the Philippine justice system interpretation. If you are using illegal drugs, you are criminal because you are not supposed to use that because that is illegal drug. So, with that, selling niya, kung ang pulis ang gina-inganyo nga mamatay ni Digong, kag justice system is no longer working there sa Pilipinas, and Digong is tolerating that, ang mga pagpamatay nga ini para ma-qualify as a state-sponsored killings, nga masubra 1,000 ka pulis ang na-dismiss sang tiyempo ni Digong. That was the citation made by Attorney Nicholas Kaufman. Ha? So niya, with all of these things, sila niya kinabo, ang mga ginahimo sila niya sang prosecution, amo sila niya ang pag-splice sa mga news reports, kag ilang nga ginaapid ang mga aligasyon para kuno mapapag-on lang ang ila mga claims but they are not telling the complete story. Hindi kompleto. Kaya for example, naghambal si Digong once, diba? Pertaining to killings. Naghambal si Digong nga daw nagainganyo, patayin nyo pag lumaban. Diba? Patayin nyo pag lumaban. Pero, dira man mga abyan, the same speech sa Pieta case bala ni. Ning bata bala na saklay ni nanay niya bala nga patayin na bala sa drug war ni Digong. It was on the same occasion, sugpon lang sang speech ni Digong, ni Duterte, nga nagasiling, kayo mga pulis, ang message goes like this. Hindi ko verbatim hambala. Ang message goes like this. Kamo nga mga pulis, diba? You must uphold the rule of law. Otherwise, you will be more than the criminal itself. Diba? So, dapat sila niya i-uphold man ang kasuguan kag hindi pag-abusuhan. Otherwise, you are more than criminal or you are just like criminal mismo. So, hambal ni Attorney Kaufman, selling niya very selective. Pagkatapos, they are not presenting the complete story sa ilang mga ginkuhaan sa mga voice clips, video clips, and citations. While there's a saying that goes like this, there's also a saying that goes like that. Ang goes like this, ginkuha sang prosecution. Ang goes like that, wala nila gin-include. Thus, wala nila gin-presentar kag mapresentar ang complete picture of the scenario. Mga mga lubad ini ni Attorney Nicholas Kaufman sa mga akusasyon sang prosecution. Without naming but it seemed
it refers to, ang dako nga posibilidad sini, testimonya ni Edgar Matobato, who claimed among others, nga si Edgar Matobato, miyembro sang DDS, Davao Death Squad. Sa punto dira, ambal yan may ara lang inisang ginatawag nga limited use. Kay siling niya, the very, very person, kay ti redacted portion, ini mo mga pangalan, lakag ang mga narrations, redacted ba gambal kita, wa ay ginpresentar, and it will be discussed most likely, tawag na to sa closed session. Siling niya, paano mo saligan ang statement sang isa iya ka-kriminal? Ha? Because, una sa tanan, it's a tendency sang human being to save sang kaugalingon niya una sa tanan. So, ina iya sa statement ni Edgar Matobato. Kag pagkatapos, sa mga natabo, nga mga killings, if we speak about linibo or maging patay as ordered by the President, siling nila wala kuno sang mga medical report and so on and so forth. Timegin presentar nga voluminous citations from voluminous nga mga documents nga may ara sang medical report. May napatay bangon sa pagkatiro, may napatay bangon sa amoni, and so on and so forth. So paano nga wala nag-andar ang justice system? Paano nga ginapabayan sang estado sang pulis nga wala investigasyon kay kumplito sa report? So ang hambal ni Kaufman, in saying nga nakalabot ini sa ICC, hay ginpabayan sang estado and the justice system is no longer working sa Pilipinas, sila niya nag-andar kag nagagaling ang justice system sa Pilipinas. May pulis nga na-convict, may pulis nga na-dismiss, pagkatapos sila may mga medical reports nga nagapakita nga pulis men in the Philippines is working towards the compliance sa ila sining basic duties and responsibilities. So, amo nang kabahin sang presentation ni Attorney Nicholas Kaufman. Maybe a portion of this mapabati naton dugay-dugay dari sa ato sining pagparagad sa palatuntunan bullseye. Good morning gidanay sa kay Paterno Sithar Paklibar III. Good morning Tropa Josel, greet ko lang Paklibar kag Sanyonte family sa Aligre Uton, halong ng katropan Josel. Salamat. Sa kay Glenn Amoroso, palusot niya na lang ni Digong kay corner na siya. Hambal niya, sige patayin nyo ako, bahala managot. Patayin nyo ako, bahala managot. Mga pulis naman, berdugo, patay sa wala, patay sa tuo. From Glenn Amoroso. Sa kay Sherwin Marco Wee, good morning. Siya shout out lang katropan Josil. Sa kay Cap Boats Florentin, nyari man si Sir Goody, pamati sa barangay Katropa, Kapian sa Molo Plaza. Si Sir Tapik, si Jobol, si Inday Point, si Manuel, and si Ma'am Vivian. Good morning. And also good morning sa barangay Katropa, Kapihan sa Molo Plaza, si Kap Pato Kimsing. Kap, wow, grabe man pagdaog nyo to spasi, no? Disgrasya sila sa may, Manit Pasi. Ano sakyanan dahi Kap Pato Kimsing? Na disgrasya, dahil sa Manit, mayad lang kayo matumbang sa lakyan nila, inasakyan, upod ang mga basketball players niya, dahil sa Molo, basketball players sa Molo District. Naglukso da sa katalam na nanbla sa Katigbawan. Mayad lang may matumba. Nakadiritso patanda to Pasig City, naghampang sa Nakmiagaw, nagdaog pata ng Molo. Amo nang hambal nila kuno nga basta gani kuno gamay kuno ang ululian mo nga sala kuno ka dugay man maupo di mo kandila. Good morning gida kay Victor, kay Dexy, kay Honey, kay Andy, kay Maddie, kay JJ. Good morning.
Sakay Kapbots Florentin. Anong balita for the day, Kapbots? Good morning, Ida. Sa tanan nga nagapangapidera sa Barangay Katropa, Kapihan sa Molo Plaza. Mabalik kita sa dugang sining mga balita kag informasyon, ha? Sa ato sining nga pagparagad. Kay mga mainit ini nga mga informasyon diri sa ato sa Pilipinas. Imbestigaran na sang Senado. Senator Ping Lacson already confirmed that. Imbestigaran sa Senado ang gin-divulge kag revelations ang 18 ka mga anay security personnel or empleyado ni 𝐋𝐈𝐕𝐄 nga naghambal nga 805 bilyones pesos tanan ang kwarta gin panghakot nila kag gin panagtag ang iban sa mga politiko, cabinet officials, may delivery including sa kay President BBM. Grabe nga mga revelations ini, no? But very sad, ladies and gentlemen, wala pa diri sang konkreto sining statement ngayon pagwa. Luwas lang sa pagpangaros, pagpangusi, pabati-bati ni �ㄒ𝐶 Castro nga it was but mga ubra-ubra nga mga akusasyon, di ba? Kag politika. Magluwas sina, ladies and gentlemen, wala pa sang kung ano nga order coming from the President himself. Dala siya. Ha? Ang mga ang joint affidavit sa mga tao nga ini, napirmahan na, na-subscribe na, and it was forwarded to the Office of the Ombudsman. So it's up to the Ombudsman to investigate kaya ang mga involved dari kalabanan mga incumbent public officials which is but ang Ombudsman amo ang dapat nga mag-imbestigar. Ha? And they will furnish sang kopya sini sa ICC kumo kay nadalasa dari ang mga ICC investigators. I-furnish ang tanan nga mga pungsod nga signatory sa The Hague sining or sa ICC. Those member nations ng ICC padalaan nila kopya for their consideration. Why? Mangkot kamuti, ano labot nila? Kahibalo bala kamo kag kita nga ang ICC operates bangod sang funding support sa mga ICC member nations. In short, kundo ano na sila kadamo da nga member nations may ara na dues, may ara na sila ginahatag to support the operation sang International Criminal Court. Dira nagapangabuhi kag paano magkabuhi ang ICC, paano maswelduhan ang mga taga-ICC, ang mga judges and prosecutors and their investigators and all of their employees. Inahalin sa kontribusyon sang mga nagpirma sang kasugtanan kag nagpapaidalom sa International Criminal Court nga mga pungsod. Kahibalo pagid kamo, ladies and gentlemen, ngang Estados Unidos is not a member under the ICC? Hindi. Ha? That's why, hindi kaintra ang mga pungsod nga supportive sa operations sa ICC sa ginhimo sang US nga sanction sa mga ICC judges and prosecutors. Nga ila sining nagpagwa sang disciplinary actions. They can no longer access sang ila sining mga bangko gamit ang mga platforms and system operated by US. Frozen ang ila sining mga accounts. Hindi sila katapak dito sa Estados Unidos. They are not welcome dito sa Estados Unidos. Tamuay ti may nag-intra nga pungsod because US is not a member of ICC, hindi sa signatory nga nagpapaidalom sa international, sa jurisdiction sa International Criminal Court. Tanda man ang US, no? Sakay Apple di Tabatasan, good morning, Idra. Sakay Care Caborobias, good morning, sir. Tani pati ang flood control ICC man mag-handle para mabalaan naton kung sino ang mastermind. Dapat. Bisan hindi ICC, dapat mabalanta kung sinong mastermind. Do you think, ladies and gentlemen,
Sa ginharian, abi butang ta pagamay-gamayon tabing Republika sa Pilipinas. Sa ginharian sang isabi ka dato o kunhari. Do you think nga nagabinalahuba na karon ang kontrobersiya ang hari wala kahibalo? Kung sanday sino ang mga involved kaginhalinan sang kontrobersiya. Ha? May ginpatay bi karon sa isa ka ginharian katropang Alex. Do you think ang hari wala kahibalo kung sino nagpatay? Nga ang hari ay responsibilidad agod hibaloon kung sino nagpatay? Kaya ang natabuan iya ginharian. May ara, di ba? May ara ay ang responsibilidad ang hari para nga matag sa iya mga sumulunod. Because under the law of the Republic of the Philippines, may ara. Ang problema lang galing kung ang hari involved. Sa kay Apple dia Tabataasan. Good morning, sir. Shout out kay Grace Ledesma, Angeles Taasan Ledesma sa Tubungan. Sa kay Ma'am Lucille Capio. Good morning, ma'am ha. Siya good morning kag sa tanan nga staff sang XFM. Mabalik kita sa dugang sining mga balita kag informasyon. Standby ka mo ha, dari gihapon sa XFM 100.7 Iloilo. Kay dugangan tang kape tabi katropang Alex. May Santon Plus Coffee Mix patada. Busambot-sambot tong stock ni Sir Gibbs sa kape. Bangod man kay ti ang mga nagamit bala, mga returning buyers. Bangod man kay nakita nila kada batsyagan. Manami nga ipikto sa ilay kayong nawas. Ang Santon Plus Coffee Mix. Coffee for all. Wala caffeine, wala coffee beans. Kay Mangustin, moringa powder, kag siya powder ang unod. Naminis kabataan, pwede ka inom Kapin pa mga kulit yung bata. Mga piko nay, mga piko tay. Kung hindi mapagpasugtan, magwa-sagwa kag mangita kapihan. Baklin nyo na lang Santon Plus Coffee Mix. At least may makuha pang benepisyong bata. May lecithin ini nagapa-activate sa brain function. Actually, sa mga kababainhan sini, labi na nag-edad, dakong bulig ya sini sa isoflavone. Nagabulig ina pag-balanse sang hormonal imbalance sa lawas. Sa babae, pareho sabi nga, ang epekto sang hormonal imbalances katulad sa pagkalabuton, ina mga menopausal symptoms bala. Malikawan yun na. Sa mga kalalaki, ante ang delikado dara as we age, amo ini ang ginatawag nato sini nga paghubag sang prostate. Debla prostate problem. Ang kinanglanon tada ay isoflavone. May ara sa Santon Plus Coffee Mix. Ang Premium D3 Coffee Mix, ang kape, ngang sweetener, stevia, to accommodate sa mga conscious sa blood sugar level. Sa mga diabetic per se, may mga type 2 diabetes bala. Makabulig ang vitamin D3 sa Premium D3 Coffee Mix para nga mapabalik ang ginatawag nga insulin sensitivity sa lawas ta. Kay nagadevelop ang insulin resistance, resulta ya type 2 diabetes. So dapat pabalikon ang insulin sensitivity. Kinanglanon mo ang vitamin D3 nga sa Premium D3 soft gel capsule and Premium D3 Coffee Mix. Mabakal ini sa suki nyo mabutika kag pharmacy malapit sa inyo lugar kay sa clinic available sa Yes to Health Wellness Center sa A. Young Building, Yulo Street at tubang sa Midtown Hotel. Libre ang konsultasyon. Oras 8:32 in the morning. XFM. Yes to health! Ikaw ba ay may iniindang karamdaman? Ano ba ang dahilan kung bakit tayo nagkakasakit? Ano ba ang gagawin para maiwasan ang mga karamdaman? Ating pakinggan ang programang The Secret of Health. Ating pakinggan ang ating Doctor of Naturopathy. Magandang araw at welcome sa programang The Secret of Health. Ito ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remelito Uy. Katuwang nyo sa pagbabahagi ng mga impormasyon at mga sikreto kung papaano mapapanatili ang malusog na pangangatawan. Alam nyo ba, isa sa pangunahing dahilan ng kamatayan ng tao sa Pilipinas ay ang pagkakaroon ng vascular diseases o sakit sa mga ugat. Isa sa mga sakit ng vascular diseases ay ang arteriosclerosis at atherosclerosis.
Ang arteriosclerosis ay nangyayari kapag ang daluyan ng dugo na nagdadala ng oxygen at mga sustansya mula sa iyong puso patungo sa iba pang bahagi ng iyong katawan ay nagiging makapal at naninigas, na kung minsan ay napipigilan nito ang normal na daloy ng dugo patungo sa iyong mga organ at tissue. Ang atherosclerosis naman ay isang particular na klase ng arteriosclerosis. Ang mga dahilan sa pagkakaroon ng atherosclerosis ay ang pagkaimbak ng mga taba, kolesterol at iba pang mga material sa loob at sa mga pader ng iyong ugat. Ang mga nakaimbak na taba at kolesterol ang maaaring maging sanhi ng pagkitid ng mga ugat at humahadlang din ito sa normal na daloy ng dugo. Ang mga matataba, minantikaan at mga pritong mga pagkain ang numero 1 na mga nagpaparami ng taba sa dugo na siyang pinagmumulan ng sakit na atherosclerosis. Para maiwasan ang paglala at pagkakaroon ng sakit na ito, ugaliing uminom ng Santon Gold Herbal Capsule. Ang Santon Gold Herbal Capsule ay nagtataglay ng powerful medicinal compound na allicin. Ito ay may anti-atherogenic at anti-atherosclerotic effect sa ating katawan. Tinutunaw nito ang mga nakaimbak na mga taba at kolesterol upang mapanatili ang maayos na daloy ng dugo sa ating katawan. Bukod pa dyan, ang Santon Gold Herbal Capsule ay nagtataglay din ng phytonutrients na flavonoids, isang malakas na antioxidant para maiwasan ang paninigas at pagkitid ng mga ugat. Kaya uminom po ng Santon Plus Gold Herbal Capsule araw-araw. Palakasin ang ating immune system araw-araw. Mag Santon Plus Gold. May taglay na bioactive compound na allicin na nakakapigil sa pinsalang dulot ng virus pati na mga bakterya. Santon Plus Gold. Mas pinalakas, mas pinatindi dahil extracted na ang pagkagawa. Santon Plus Gold. Mambibili sa inyong mga subutika. The Secret of Health. Batay sa pag-aaral, isa sa dahilan ng paninigas ng mga ugat ay ang pag-inom ng mga inumin na may sangkap na caffeine tulad ng kape at iba pa. Kaya palitan mo na ang mga nakasanayan mong kape. Uminom ng Santon Plus Coffee Mix. Huwag isapanganib ang iyong kalusugan sa pag-inom ng mga unhealthy coffee. Mag-switch ka na sa coffee na hindi lang basta masarap, masustansya pa. Yan po ang Santon Plus Coffee Mix. Nagkape ka na, naggamot ka pa. Narito ang mga ilang benepisyo sa kalusugan. Sa araw-araw daw pag-inom ng Santon Plus Coffee Mix. Protina mula sa soya, vitamin C, iron at magnesium mula naman sa malunggay at antioxidants mula naman sa Santon. Kaya pag Santon Plus Coffee Mix ang kape mo, panalo ka! Santon Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga butika. The Secret of Health. Madalas bang magluha-luha ang iyong mga mata? Hindi ka na ba makakita ng maayos? Huwag nang hintayin na mas lalo pang lumala ang problema ng iyong mga mata. Uminom na kaagad ng 𝐵𝐄𝐋 Plus Soft Gel. Ang pag-inom ng 𝐵𝐄𝐋 Plus Soft Gel ay nagbibigay ng sapat na nutrisyon na kinakailangan ng ating mga selula para sa pag-repair at pag-rebuild ng mga nasisira na parte nito, dulot ng oxidation na naidudulot ng iba't ibang bagay gaya ng free radicals, UV rays, blue lights at marami pang iba. Pangalagaan ang iyong mga mata. Uminom araw-araw ng 𝐵𝐄𝐋 Plus Soft Gel. Pangangati, pananakit ng mata at panglalabo ng paningin? Mag Vision X Plus Soft Gel Capsule. Vision X Plus Soft Gel Capsule. Ang Soft Gel Capsule na may taglay na lutein, isang napaka-epektibong antioxidant na nakakatulong sa problema sa mata. Dinagdagan pa ng beta-carotene, vitamin E at zeaxanthin, kaya naging mas malakas na suplemento para maiwasan ang panlalabo ng paningin. Vision X Plus Soft Gel Capsule. Ang Soft Gel Capsule na sadyang ginawa para sa mata. Mabibili sa mga butika. The Secret of Health. Uulitin ko po, para makaiwas sa mga karamdaman sa ating mga kaugatan, araw-arawin ang pag-inom ng Santon Plus Gold Herbal Capsule at Santon Vitamin C. Umiwas din sa mga highly caffeinated na mga kape na maaari ding makadagdag ng pinsala sa mga ugat. Sa halip ay uminom ng healthy na kape, ang Santon Plus Coffee Mix. At huwag hayaan ang nag-uumpisang problema sa iyong mga mata, simulan mo na ang pag-inom ng 𝐵𝐄𝐋 Plus Soft Gel. Ito po muli ang inyong bantay kalusugan. Dr. Remelito Oy, antabayan pong muli ang ating programang The Secret of Health. Maraming salamat sa pakikinig sa programang The Secret of Health. The Secret of Health. Yes to health! XFM. Wow, gwapa ni Guro ay. Nami kutis, hamis. Miss? Ha? Oh, ma? Ikaw na?
Oo, gwapa sa kun ay. Tungod ni sang Clear Skin Herbal Soap. Clear Skin Herbal Soap? Oo, Clear Skin Herbal Soap nga makabulig protekta sa skin cells agud malikawan ng skin damage. Kag may aray ni sang 𝐿𝐴𝐿 with virgin coconut oil. Hala, tingala ko naghuben ka. Ay, oo ako paya. Kabalo kay ning Clear Skin Herbal Soap, damo man inisang vitamin C, antibacterial na, antifungal pa. Gani para always looking young and fresh, mag Clear Skin Herbal Soap with 𝐿𝐴𝐿 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Ma, baklan mo man ko sina ha? Oo, baklan ta ka. Pero dali lang gid bala. Diin tagali mabayad sa tuition mo. Aw, gali, diriyo. Ay, dali na. Masakit na pagregla dahil sa dysmenorrhea? Girl, di mo kailangang magtiis. Mag Centon Plus Herbal Oil. Isang pahid lang sa puso, menstrual cramps o dysmenorrhea. No more! Centon Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one. Sa presyong magaan. Centon Plus Herbal Oil. Gusto mo healthy ka? Gusto mo wala kang sakit? Gusto mo perfect shape ka palagi? Eh di simple lang. Inom ka araw-araw ng Sunzone Vitamin C. Ang alkaline na Vitamin C. Bili ka lang sa pinakamalapit na butika. Sunzone Vitamin C. Ang alkaline na Vitamin C. Sister Pain. Ako si Sarah sa akong tututan ni 𝐿OILO. Sa ako po call center agent. May ako nagka-migraine tungkol sa pulaw sa trabaho. Bagay din ito sa akong the pain. Sige din madulang pagsakit sa akong ulo. Sister Pain. Tanggalang pain. Fast and safe. Sister Pain. Symptoms persist. Consult your doctor. Bibili sa mga butika. Madayat na ko buwas ah. XFM. Exciting! Isa ka certified user sang Evergreen Herbal Capsule. Ako si Kevin Gascon, taga Niuaniwaim lang Cotabato, 29 anyos. Damo ako nabatsyag sa akong kalawasan pero sukad naka-take ako sang Evergreen Herbal Capsule, mas nangin maayo ang akong kalawasan kag dawala ng akong sakit nga rayuma. Madamo gid niya salamat sa Evergreen Herbal Capsule. Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa inyong mga suking butika. Isang tunggol na yang nararamdaman, kayang tanggalin sakit sa ating katawan. Mabisang paraan, gamitin mo na lang, gagaling lahat ng ating nararamdaman. Ang Santon Plus Gold ay sulit tayo na't gumamit. Immune system natin lalong lalakas. Ang mga sangkap ay organic, safe na safe. Don't panic, ang sakit sa atin ay di natatalab. Santon Plus Gold lang ang aking iniinom araw-gabi. Marami tong sangkap na sakin ay waging-wagi. Spirulina, mangustin, garlic at ampalaya. Malunggay na, napakarami pang dalang sustansya. Panay ka iwas sa sakit pero palaging nahihilo. Di ka makaiwas, dagdagan mo pa ng bisyo. Di ka natatablan yan, gamitin mo lang ang Santon Plus Gold, siguradong tanggal lahat ng iyong nararamdaman. Mabisang mabisa gamit ko ito, nakakagaling pantanggal ng ubo. Kahit anong tumor sa katawan mo, kaya niyang tunawin gamit ang Santon Pari ko. Subukan mo na lang kasi ito, siguradong giginhawa pa ang pakiramdam mo. Kaya't mag Santon Gold na kung gusto mong healthy ka, halika't ako'y sabayan. Kung gusto mong gumaling ka, kahit anong sakit pa, ito ang tanging paraan. Santon Gold na yang nararamdaman, kayang tanggalin sakit sa ating katawan. Mabisang paraan, gamitin mo na lang, gagaling lahat ng ating nararamdaman. Ang Santon Plus Gold ay sulit tayo na't gumamit. Immune system natin lalong lalakas. Ang mga sangkap ay organic, safe na safe. Don't panic, ang sakit sa atin ay di natatalab. XFM. Santon Plus Gold. Ako si Naldo, magsasaka ang kabuhayan ko. Pero minsan, di ko mapagtrabaho dahil sa arthritis ko. Lagi kong naririnig ang Santon Plus Gold. Okay daw talaga sa arthritis. E di sinubukan ko rin, sa araw-araw ko na pag-inom, okay talaga. Nawala na yung arthritis ko. Santon Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Santon Gold Coffee Mix. Ako si Stella. Ang bago ko nga paborito ng kape, amo ang Santon Gold Coffee Mix. Swak na swakit sa akong palabor. Di ko na kinanglan pa magbakal sa collagen kag gluta. Bangod yara na sa Santon Gold Coffee
Southern Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Kape mo, kape ko rin. Healthy ka at ako. Yan ang Sunzone Coffee Mix. Ihalo sa isang tasa ng mainit ng tubig, inumin at namnamin ang health benefits na taglay nito. Sunzone Coffee Mix. Lasang-lasa ang pagiging healthy. Sunzone Coffee Mix. Sarap! Balanced diet? Check. Regular exercise? Check. Vision X Plus? Check! Ang Vision X Plus ay may lutein, beta-carotene, vitamin E at zeaxanthin. Ayos yan! Mahalagang paalala, ang Vision X Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Masaya ang buhay, kaya inuumpisahan ko ang araw na kasama ang Premium D3. Taglay ng isang soft gel capsule ang pinagsama-samang virgin coconut oil, malunggay at vitamin D3. Tuloy-tuloy lang ang buhay. Mahalagang paalala, ang Premium D3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walang gana kay misis. Laging matamlay. Pare, panahon na para magbago ang buhay mo. Uminom ka ng Turbo. Ang kapsula na para sa mga lalaking tigasin. May taglay ng maka. Kilala sa mabilis na pagpapataas ng libido. Kaya, subukan mo. Southern Plus Herbal Soap. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Southern Plus Herbal Soap. Nakatutulong para maiwasan ang pagkulubot ng balat, dala ng stress. Para sa bata at preskong kutis. Southern Plus Herbal Soap. Healthy beauty sa abot kayang halaga. Mabibili sa malapit na butika. Kung mamati ka sa XFM. Sang una, abi ko kung ginaabot ang nobya ko, may regla. Kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko na kung ginaabot sa wala kwarta. XFM. Katropa mo! Exciting! Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM, Radio Patrol, Iloilo, alas 8:45. Good morning, gid kay Virginia Parenio, kay Nung Rudy, kay Binchi Parenio, kay Marivic Parenio Taasan sa Barangay San Pedro Molo. From Apple di Up Taba Taasan. Kag sa Taasan, kag Hilado family sa Zone 3. Dara sa Ungka Haro. Good morning, gid. Thank you sa pag-monitor dari sa XFM. Sa kay William Dakinan, good morning, gid. Sa kay Axel Abogadil, good morning, sir. Shout out kay Larry Faliera Dula sang 628 Marketing, Guzman Street, Mandurriao. Wala gid gapalso sa pagpamati sa XFM kay may balita na, may drama na, may music pa, may gospel songs pa. Good morning gid ha sa kay Larry Faliera kag sa pamilya Abogadilman, kay Larry Faliera Dula sang 628 Marketing, Guzman Street, Mandurriao. And good morning sa pamilya Abogadil kag sa katropa sa XFM. God bless sa inyo tanan. From Larry Faliera Abogadil. Good morning. Kag kay Ma'am Idna Puray, good morning gid. Well, sa ato sining pagparagad, we'll be checking katropa Romel Paklibar. Nano ini. May vehicular accident early morning diri na tabo balda ang tiil to sang rider. Dari lang gid sa crossing bala pasulod kas Kubay sa Rica Village. Kung dito padyada MG dealer, car dealer, kag MC motorcycle city dealer. Dira lang may crossing ina. Kilid lang gid diri sa ano man ho, GT Hotel. So early morning ang driver sang auto, asawa ko no sang mayor. Ara si Katropa Romel sa linya. Check tabis Katropa Romel. What had happened? Ano natabo? Katropa Romel sa report, please proceed. Katropang Josel gindala kaina sa Western Visayas Medical Center ang rider matapos nga sagaid sa auto kaina sang kagaon diri sa Bangga Kubay gid sakop gyapon sang barangay Tabok Suba sa distrito sang Haro. Ang rider halin siya sa Jollibee, mapabunkers village siya kay makuha sang cellphone suno sa iya. Paglabot rin sa Bangga Kubay, nagapaliko man ang auto nga ginamaniho ni Mrs. Maranyon.
do tiayon ni the late attorney Maranyon kag anay mayor sang Liganes katropang Josel. Hindi sa Raga, Liganes, gali ha? Liganes. Okay. Pagwa siya sa Kubay, ara na sa tunga-tunga, suno sa driver sang rider, nga nakita niya naman nga nagpundo ang auto sa tunga sang karsada. Pero suno sa iya, why siya ma-expectar nga madiretso ang auto, so nagboilo siya. Paglabot sa tunga-tunga, sa lapit sa Center Island, nasa gaid ni siya katropang Josel sang bumper sang auto kag nag-apok siya sa tubang sang Palawan Food Shop sa tunga. So dito siya natumba. Suno sa iya nga hinay adasi gali ang padalagan sang motor suno sa kay ma'am. That's why nga uay niya mataripangdan gilayon nga naglusot gali ang motor katropang Josel kay hinay malang ang lagan niya kay suno sa iya nagapaliko siya kay tani ma-walking siya sa Iloilo Sports Complex katropang Josel. Oo. Early morning mga past 5 o'clock. Oo. Kay ba mo nagapuli ni si Mrs. Maranyon diri sa Raymond Bell bala? Diri sa Tabok Suba. Gali kiti hindi pwede maka-left turn diri sa tubang sang Jollibee. So madiretso gidira siya sa Bangga Kubay. Kag dira siya mag-left turn. So amo to kay na nga na way mataripang dansang motor nga madiretso siya sa tunga. So gin-imbestigaran ni isang pulis, nag-try kita nga makakuha tani sang CCTV footage sang barangay Tabok Suba pero wala pa diri si 𝐂𝐀𝐓𝐑𝐎 katropang Josel para malantaw naton kung diin nakaposisyon ang auto o kung ara na sa tunga ang auto antes naglusot ang motor. Kay suno sa kay Ma'am Dasig ang padalagan sang motor katropang Josel So may pilas to siya sa fractured ang tuon niya nga tiil sa dalom sang tuhod niya sa may kilid sang pusog-pusogan niya katropang Josel. Doon bukol to siya kay ina. Medyo nag-react pagani ang taga Iloilo City Emergency Responders kung sino ang naghakwat sa iya kag nagpahigat kag subuman nagpapahigat sang motor sa kilid sang Palawan Food Shop katropang Josel. Kay dapat to ay gintandog. Yes. Kay supposed to be wala siya gintandog bangod nga may ara siya nga fractured. Kay base kung mag-dislocate pagit ang iyang fractured katropang Josel. Amo to gina ang reklamo sa taga-ICER kagin pangita man sang pulis kung sino ang naghakwat sa iya pakadto sa higat. Pero suno sa mga nakakita sa tricycle driver nga do nakainom ang rider tapos wala siya helmet, ginpangitaan siya sang traffic investigator sang lisensya, suno sa iya nabilin niya ang iya lisensya. Amo nang hambal niya katropang Josel. Pero nag-attend siya sang birthday sang iyang bata diri sa Tabok Suba. Kag may kwaon siya nga cellphone dito sa Bangkars Village. That's why nga na aksidente ni siya sa tubang sang diri sa Bangga Kubay katropang Josel. So i-try naton karon nga makakuha sang CCTV footage kung sino diri ang sugid sa matuod kag kung ano ang latest investigation sang traffic investigator sang Iloilo City Police Office. So anong status subong sang victim? Conscious siya, balbag lang tong iya sining tiil. Naka-istorya pa man sa kina sa aton katropang Josel. Ang driver iya sang auto si Mrs. Maranyon. Kaina sa paghalintad diri, istorya pa sila sang pulis. Pero do istorya ko niya to ang driver. Ang pamilya sang biktima katropang Josel. Kompletos violation kiti way helmet pagkatapos waya dala lisensya niya kamaniho sa motorsiklo. Oo. Temo tong hambal kay na gani sa mga taga Raymond Bell nga nagresponde dire pagkabati nila nga na aksidente ang si Mrs. Maranyon. Hambal nito kay ina nga why ni siya nagkapadlagan dasig ang auto. Kaya kiti ang disgrasya bala katropang Josel. Muto hambal kay ina ni sir nga dapat kung may nagahalong mas halong pagid.
Kay may araw kisa tropang Josel nga gahalong ka, ang iban wala gahalong mo. Oo. So dapat tanan maghalong, hindi So, lang dapat- ikaw, hindi lang ako. Yes, Tanan kita. Dapat tanan maghalog. Kaya Oo. disgrasya, ara gini sa dalanon ka tropang Josel. Okay. So ini nga balita ginadulong sa inyo sa Santon Plus Gold, Santon Plus Coffee Mix, Santon Vitamin C, Vision X Plus Premium D3 kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Radio Patrol Iloilo, ako si Katropang Romel Paclibar, XFM News. Dari si Katrupang Romel Paclibar, dasi kuno dalagan sa motor na alang-alang. Pero ang initial information, istoryahon ni Mrs. Maranion, ang driver sa motor, kung ano ang possible nila sining nga settlement. Alas 8:54 sa ato sining nga pagparagad. That's why, nga agin dalata ini. Ini bangod kay gusto naton diri sa syudad sa Iloilo, tani bala. I don't know kung sino ang mangisog sini sa possibility nga mag-designate bala kita sang motorcycle lane. In designating motorcycle lane, hindi nga dira sila lang makaagi. Kay kitid aton mga karsadahon dari mo sa syudad sa Iloilo. What we meant to say is, sila ang mga nakamotorsiklo, ibutang sa lane nga dira lang sila dapat almost all the time mag-agi unless otherwise mag-overtake. Unless otherwise may sagabal sa lane. Let's say, for example, duha lang abing ang lane. One way in, one way out. Duha lang gid. Ha? So, cases like that, kung duha lang gid, dapat nga makuha sila sang good side. Kung diin sila mag-agi. Dapat may institutionalized. Diri sila dapat na mag-agi sa wala sa middle lane or diri sila mag-agi sa tuo sa outer side of the lane. So, diri sa ato sa syudad, we do understand nationwide ay isang gina-designate kapareho sina. Unlike in some other countries. So, kung magpalibog kita sa iban nga mga bagay kag ordinansa, it is just right and proper nga hatagan naton ini sa pagtamod kay kadamo sa mga aksidente nga nagkahinabo bangod kay nagaalang-alang ang iban nga mga motorista ta, four-wheel driver or four-wheel vehicle driver and mga two wheels. Kay tiyang two wheels, they are also occupying kung di nila gusto nga lane mag-agi. Ha? Ti dapat kung tani kung sa 4 lanes, may 2 lanes abing linya ninyo, ang ato sini nga presumption, nga ang motor is a slow-moving vehicle. Kiti pilagid ang speed sa motor, dapat diri sila sa outer lane. Pero, hindi kagwaay man, sang kasuguan kita nagasiling, that they should be there sa outer lane. So, pwede sila diri sa inner lane for a fast-moving vehicle. Diba? O sa pituhan mo, balik doon ka pa. Amo na halinan kon kaysa sa ginatawag nga road rage. Singgita na dalan bla. Sa Amerika sina, ang tawag nila sini, blank gid. So, kung may ara, kung tani sini mangisog, no? For example, Committee on Transportation, Committee on Public Order, para nga mag-enact sa ordinansa dari sa aton designating a motorcycle lane dari sa siyudad sa Iloilo or motorcycle designated way or lane. Nga if you are driving a motorcycle, if you are driving a slow-moving vehicle classified as motorcycle, tricycle, e-bike, e-trike, and so on and so forth, nga nag-agi sa aton siring nga mga dalanon sa syudad, they should occupy sa amuning lane so that ang mga four-wheel vehicles kung sa motorsiklo, isa lang ka-side bantayan mo as far as motorcycle is concerned. Kaya kung mataas ang imo sining salakyan, let's say modified sining nga mga pick-up, sasagwa, tawag nila sini is truck mo, modified nga pick-up, ginpadakuan ang rim, ginpadakuan ang guma, nagtaas sa ginlift. So kung mataas sa imong sining nga salakyan, siyempre gasunod sina dira ang imo nga side mirror. Nagalapad ang ginatawag sining nga dead spot.
sang imo sini makita, hindi mo dayon matalupangdan ang motor, labi na gid kay nagalapad ang dead spot. Kag kun makatupa sa dead spot, wala tuo tatlo gid ka mirrors ang imo linglingon. Side mirrors mo left and right and center mirror. So kung may designated sining lane, nga diri lang sila dapat mag-occupy while traversing pakadto sa ila destinasyon. Sa right side of the road, which is the outer lane, isa lang ka side ang imo linglingon sa side mirror mo, and that is to your right side as far as motorcycle is concerned. Kaya mga four-wheel vehicles, makita mo na dayon, kag may baluan mo na, kung may ma-overtake sa imo, kung waay, madasig mo makitaan kay dalagko. While ang motorcycle, gagmay, amo ining masami, nga may sagairanay, nga nagakahinabo. Bangod ka hindi dayon matalupangdan ang motor, kay kun ka isa, may motor sa tuo mo, may motor pagid sa wala, pagkatapos, i-cross ikaw, si puton or kiputo nila, mapatunga dari ang right side, ma-cross to the right side, ang ara sa left side mo, ang maalangan ka. Kung maalangan ka, prino ka gulpi, tendency, bungguan ka man sang nagasunod sa imo. Amo nang gusto naton sini ipalabot Nga sahi, mga amyan sang sitwasyon. Ina pwede naton ma-institutionalize through e-legislation dari sa ato sa siyudad kag probinsya sa Iloilo. Pero tingala kita nga ginapabayaan. Tingala kita nga wala ini ginahatagan igtalupangod. Ha? Kaya nga may mga experiences katropang Alex. Nakakadto sa dito iyas Thailand. Sa Thailand, ara sila sa outermost lane ang motorsiklo gaagi. Ha? Why man da may nabutang nga motorcycle lane? But they were mandated, ordered to occupy the outermost lane as a slow-moving vehicle. That's why nga kung may two lanes nga ginaagyan ka mo, ang right side mo, kung diri sa ato sa Pilipinas, kaya left-hand drive kita, ang right side mo, dira iya nga side maagi ang motorsiklo. Hindi siya pwede nga mag-occupy sang inner lane kay ina para sa fast-moving vehicle. You see, ladies and gentlemen? So, we don't know kung matalupangdan ini. Sinong chairman natin sa Committee on Transportation dari Syudad? Si Councilor 𝐶𝐍𝐑 Cabaluna. Kung matalupangdan ini Councilor Cabaluna. Amuman sa Province of Iloilo, sa Provincial Board. Ang chairman sa Committee on Transportation. It should be a joint sining enactment of legislation. Synonymous balanga legislation. Agud to ma-institutionalize ta ini para malikawan ta, and the way we understand, ini makabulig agud to malikawan ta ang masami sini nga aksidente sa dalanon involving motorcycles and four-wheel vehicles ang idanay. Ha? Masag-iran sang four wheels ang motorcycle. Kay masami ginabasol sang four-wheel vehicle driver ang motorcycle nga naga-tahi-tahi sa dalan. Ang iban, ladies and gentlemen, naga-sigsag sa dalan. Way taman ginatanan. Pero ang masami sini naghimo, ladies and gentlemen, ang mga riders naton, ining mga delivery riders, we do understand gadali. Mambal nga ti, hindi man na illegal, hindi gani illegal. That's why we want this to be institutionalized. Para mabutangan sang lugar kung sa din sila magagi. Para makaanam-anam ka mambal nga, ay, magwa ko dari pa outer lane ako. Anam-anam kada, kay nga may motorsiklo dira nga nagaagi. Kagkadamo sini sa ila. That is for the safety of motorcycle riders and all motorists for that matter. Galing kiti daw ay may nakadumdum sa katropa Alex. Ang overtaking ordinance mo ya sagi nila ka ay ang buta. Diba? That's why nga manaknak to the door kitabe sa mga naton, mga konsyalis na di syudad, mga board members ta, agud tong bisila mapamangkot if it is feasible nga mahimo ini
Kaya hindi man may ginadakop ba lang nagasigsag dalagan sa dalan? Even LTO, hindi. Unless otherwise, nga may mag-complain sa imo for reckless driving, ikaw ang ipasumon. Padalan ikaw sang show cause order. Diba? Pero kung wala sa may mag-complain, wala man. Bisan sa tubang sang LTO, tayoon mong dalan, waay sang LTO operative nga magdakop sa imo unless otherwise, nga naga-display ikaw sang behavior nga delikado para sa kaugalingon mo, kag delikado sa iban nga motorista. And that is what we call as na fall into reckless driving. Ambal ni Migo James Padura, amo na natabo sa akon sa Lambunaw, fast lane ako, ang hinayupak ka motor, halin sa outer lane, may tricycle pa, gulpi siya nga nag-left turn. Siya pa nakabunggo sa right side sang door ko, siya pa isog, niya kamutigid. Ha? Siya, good morning, Linda Katropan 𝐿𝐾𝐍𝐲 sa tanan nga listeners, sa kay Nova Marie Arcosa Pahadura, ngara sa New Jersey, Galagaw-Lagaw. Ginbayahan niya ko. Ay, antos amay ka man gali sa wong Migo James, ha? Amo ning natabo siya ko no sa Lambunaw. So, it is but our humble suggestion. Kung ina-feasible, naintindihan tang it needs further study sang mga existing na to sila nga mga traffic rules and traffic law. Pero may sense, hindi ba? Dugay na nato ni gina-brought up, but why ini makitaan sa iba naton sila nga mga, ursa nga to sila nga mga legislators, kung pwede nato ni ma-legislate, we don't know with the LTO. Kaya ang LTO, mapatuman man ng kung anong ara mo. Amoy ni sila ang implementing agency man sang traffic rules. Kung wala sa kasuguan, definitely hindi mo ma-accuse ang somebody of violating a law kay wala gani kasuguan. Hindi mo man madakop, kayo ay kaman balasihan. Mambal ka nga reckless driving unless otherwise naga-display sang behavior such as ma-fall into reckless driving. Nagatay sa occupy sa fast lane. Right now, under the existing law, it's as if wala kita sa kasuguan dira. Kaya nga, pati LTO, way gapanakop mo. Dari sa aton syudad, way man, ang aton diri is, bisan diin ka man nga halin nag-cross ikaw, nagsulod ikaw halin sa bangga, occupy the designated lane para sa inyo. Para sa motorcycle. Again, to avoid sang mga malala sining mga aksidente sa dalanon involving motorcycles kag ang masami sini naghinabo nga sag-idanay sa motorsiklo kag four wheels kay nagasamo sila sa lane, nagakaalangan kon kaysa. Ang kalabanan sini naghinabo nakakahintukanay bala mahintukan kag mabungguan ang mga motorsiklo labi na gid sa mga crossing kay nakatabo mo ni may traffic light. Sa traffic light area, kung ikadulog kamo, gahulat kamo sanggo nga signal, mamalidpid ina ang motor left side kag right side. So sa left side kag right side, may motor nga nagapamilidpid. And then, iguro sang rider ang ulo niya gamay sa ulo mo dampi tong anan sang inasundan mo nga vehicle because you are giving a clearance. At least a meter, at the very least, 1 meter ang distansya. So kaigo ang iya sininga guma, iliko yan na gamay nga kung i-forward mo, mabungguan mo ang guma sa motorsiklo o kon ang iya ulo. So, matabo sina ladies and gentlemen, kaso naman, traffic accident naman. Kung papulisan, madelay ang mapugok ang traffic along that area. Pero kung may designated lane, hindi ka na magproblema pa nga, ay, diristo ako may nagdekdek. Diristo ako may nagsalot. Hindi. Kaya may designated lane sila. Nga diristo wala ko may nagdasok. Diristo wala ko may kapamilidpid. Hindi. Kaya may designated lane sila. Kaya kung may designated lane sila, kag may ordinansa kita, may kasuguan kita, you can cite a traffic violation to that concerned motorcycle rider nga wala siya nag-occupy sang iya sininga lane. It's not
to penalize sa mga riders. It's not to penalize, but to put them into kundiin sila for their safety and for the safety of all motorists. Diba? Hindi niya para pinahan ang mga motorcycle riders. Hindi. Butang sila sa designated lane. Kay kung sundon tagid, just like for example, sa mga national roads and highways, kung sundon tagid na, dapat kung tani nga ang mga truckings nga ini should occupy the fast lane. Diba? Sa mga 4 lanes para sa diversion road sa Benigno Aquino Jr. Avenue, ara sila sa pinakasulod gid. Kaya continuous moving na sila yamo. Ang motorcycle should occupy the outermost lane. Nga dira, we do understand, nagasiling kita, nga unless otherwise mag-overtake, pwede sila ka laksamkon kaysa sa second inner lane. Kaya kung kaysa may gadulog, especially sa mga loading kagan-loading area, so kinanglan nila mag-overtake. So kinanglan nila magsaklam sometimes sang lane sa second inner lane. So mga bagay ini nga nakitanta, it's not just about to criticize, but it is our way of offering sang isa ka sitwasyon if it is feasible, kung pwede. Diba? That's why, ladies and gentlemen, kung may mangisog sini kag may mag-take up sini is very, very laudable. Ha? Diin kita. Nga way ka kay balo kung diin gidman malusot ang motor sa imo o kung diin maagi ang motor or butangan ta sang lane nga dira lang sila dapat unless otherwise ma-overtake sila. Kay may nagapundo, may sagabal, and so on and so forth. Ha? I-organize ta bala ang karsada. Kaya nga, ang masamisin nga pagpugok sang trafiko is not because nga kulang karsada tabis kalaparon lang, but sometimes because of lack of system. Secondary disiplina. Pero butangan ta sistema para madisiplina. Sometimes ang pagdisiplina sa mga riders kag sa mga motorists, drivers, hindi man lang sa pagpanakop kag pag-impose sang heavy penalty, but sa pag-organisar kag pagpahamtang sang sistema. Kay mas nagadamo subong ang mga accidents involving motorcycles. May mga initial talks kita with motorcycle groups. May mga initial talks kita with mga responders ta. Amo man ang ila sini nga sentimiento, siling nila titani, sir Ting pamangkot sini who will take up the cudgel agud to nga ma-institutionalized ina para nga mabutangan ta sistema. Ara ina sa aton mga legislators, mga konsihalis sa syudad, kag aton sa nga mga board members sa probinsya, kag ang mga konsihalis naton sa kabanwahanan. Kaya wala kita sa national law pertaining to that. Hulaton ta pa mga senadores ta kag congressmen. You are the local counterpart of our senators and congressmen. You can enact appropriate ordinances or local laws. Ay, lokal nga mga kasuguan tawag ta na ordinansa mo. Di ba may sense, ladies and gentlemen? Sa pabayan talang ini. Bahala na da. Bahala na da sa Batman. Basta upod lang sa Rubin. Diba? Sa kay J. Francis Saragosa. Good morning, Sir Josil. I'm a tricycle, yes sir, kag mga e-bike. Supposed to be ginabawal na ni sila subong sa mga national roads and highways unless otherwise matabok sila makross. But ang pag-traverse, buta mo sa mang dayday ikaw sa national roads and highways, ginabawal na subong. Tini mga e-bike, unless otherwise may ara kita na sang kasuguan sa ila sining operation, hindi taman sila mapangdakop. Pwede lang sila magdakop kung mang dayday sila sa national roads and highways under the LPTRP, Local Public Transport Route Plan.
Pero kung may ordinansa kita, lokal, nga nag-designate niya ang outermost lane right side, dira lang maagi ang motorsiklo. Nambal nga ti, damo kami, iban mahinay mag-drive, ang iban dasig, amo man ang problema sang four-wheel vehicle drivers. Dibla? Kay mahinay ang motor, kung magdasig ka, pituhan mo, hambalon ka pa na sa nakamotor, arugante, klase driver niya, dali ka, o na to, paluparas, lakyan mo. Amo ng kalabanan nga, kuminto nga, mabatian ta. You see? So para madula ina, ti designar kita sa isa ka lane. Duha lang abi ka lane, amo ng hambal ta duha ka lane. Dira lang sila ya eh. Dira lang sila ya. Leave it sa four-wheel vehicles, ang innermost lane, ang inner lane, ibilin sa ila. Inyo ang outermost lane unless otherwise mag-overtake. Kag kung mag-overtake, balaan mo man na, kay may signal light. Ano dapat ang pag-signal light? 100 meters, 50 meters away from crossing nga left, right turn ikaw? Dapat naka-signal light ka na. 'Di ba? Para may baluan sa nagasunod sa imo, maliko na sa stuo. Maliko ka stuo ay kaga-signal light, way kag signal, maliko ka wala way kag signal, laban-laban sina. May ara gid aksidente, ladies and gentlemen. Ha? Hamba ni Ma'am Lucille Capio, agree ako sir sa suggestion mo regarding sa motor lane to avoid accidents, especially sa mga kamuti riders. May mga kamuti riders, gid man amo ning terminolohiya ginagamit sa mga mga taxi patrollers bla. Kag sa mga drivers ta sa four wheels and even sa mga motorcycles, mga kamuti riders. Blessed Friday and good morning at Tropan Josil from Ma'am Hermite. Ang ba ni Migo James, agree gid ako. Dapat may lane gid sila ya. Damo kamuti driver mo. Iban wala gid disiplina. Magluwas nga wala disiplina. Ang iban sini nilisensa kay nanay kag kay tatay kag sa tagiya sa motor ay pagani ka lisensya para nga dalon nila ng motorsiklo na mo. Kumplito gid. Kumplito sila is violation. Ambal ni J. Francis Zaragoza, kinahangnan tagi dinhi sa aton mga dalanon subong. Gapinagusto lang kita kag sila. And number one concern also is the helmet. No helmet, no ride. Muning hambal nga as far as local legislation is concerned, no helmet, no ride. That is the general principle. May mga LGUs. For example, dito ikaw sa may Altabas, Aklan. You are required to take off your helmet passing by Altabas, Aklan territory. Nga bangod madamo sang una sa mga krimen nga nagkainabo. Nga hindi makilala ang motorcycle rider, labi na gid sang uso ang riding in tandem, kay naka-helmet, naka-full-faced helmet. So may mga LGUs kapatuman sina. So anong violation sang LGU? Wala. Because may appropriate legislation, may ordinansa. So kung obrahan ta ordinansa dari sa aton, sa Iloilo, syudad kag probinsya, nga naga-designate nga mga motorcycles, maagi sila sa outermost lane unless mag-overtake. Mabutangan man naton sistema, wala man na sa natanaw kita nga konflikto. Hindi man na mangakig ang mga motorcycle riders ta. Diba? Mambal nga ti mag-fun ride abi ang iba naga tour of panay pareho sabi sa mga gani na katropang Alex. Ginahimo na mga tour. Nga may na-disgrasya ganito sa Bukidnon lang napatay. Nga taga Jensan. Diba? So, mga big bike ang ginagamit. Tina should be defined also. Shall they occupy the outermost lane? Or shall we allow motorcycles, big bike, to go with the four-wheel vehicle sa lane? But general principle should tell us, if that's the case, kati they should occupy kiti motorcycle gyapon classifications nila. Diba? Kung dasig dalagan mo overtake kay, but remember, we have speed limits. You see? Sa kay RV Chris Caceres, good morning. Sa kay Fredelyn Anihal Tari, good morning sa Katropan Josil. Pa-shoutout sa Liday Store.
good morning ida sa Liday Store. Kay dira man sa Baby 9 food store or store dara sa tabok sa Shopee, diri la stupad na mo na. Good morning ida. Kay sa mga Shopee riders naton, good morning sa staff sang Shopee. Ari nang dibudigan na sa ulunhan na mo ni good morning gid sa inyo da ha. Well, mga bagay-bagay ining the way we understand, mas dako mabulig yun sini ang legislation pertaining to this sa rules on overtaking, goro katropang Alex. Sa mga epal-epal ordinance ganyan. Politiko lang sinaya masami naga-epal. Pero remember, ang mga riders naton kag ang mga motorists damo sa ila daya hindi politiko. Sila ni ama nag-occupy sang dalan naton adlaw-adlaw nga tanan, which is in terms of scope, in terms of numero sang tawo nga masakop sini para madisiplina. This is a form of imposing discipline sa karsada. Mas madamo kumparan mo sa epal-epal ni. Actually, depende naman lang na sa aton kung epal-epal ni. Depende naman lang na sa aton kung butuhon ta pa, balanta nga pasaway man kag epal man lang permi. Di ba? Ang epal hindi man lang ara da sa patapik ka sa itsura mo da kag pakita-kita kada ka political color mo. Ang epal yang tudutudong epal, inang public official kabla nga way mo ginatrabahong trabaho mo, pero kung picturanay na gani, ara ka permig barakang sa unabla. May ginduso nga kasuguan. Way ka man itugna ni isa ka word but second. Every time hambal nga i-propose that second, amo lang nang imong tugda. Way ka man dati may ginambag abi nga suhestyon. Pero sa pagpicturean na ikaw ya permi prente, amo na ang tunay na epal. You see? Pero diri sa ordinansa nga ini, kung may ara and if it is feasible, dako, pila kalibo ang aton sini nga mga riders, motorcycle na, dari syudad, e-bike, tricycle, four-wheel vehicles, taxi, buses, grab, private vehicles, pila ini sila tanan kalibo. Jeepney pa lang siguro kag ang jeepney kag ang taxi siguro sobra na 2,000 ang taxi. 3,000 diri sa aton sa Iloilo. Jeep pa. Tikon 2,000 taxi plan na. How about yung mga motorcycle riders? Mambal ka guro 20,000? Debla? Ti daw ano bla ka garet ina kon mag-agi sa dalanon. So we must put a sistema ini that could help discipline all of us. Labi na gid ang mga motorists, driver kaman sang 4 wheels o kon sang 2 wheels nga vehicle. It's 9:21 in the morning sa ato sining nga pagparagad sa palatuntunan Bullseye. We'll be back sa dugang sining mabalita nga informasyon. Ipabati ta sa inyo ang party mga abyan sang gin-deliver sining defense statement sang depensa sa Duterte confirmation of charges hearing. Ibaloon ta na dugay-dugay diri sa ato sining nga pagparagad diri gihapon sa palatuntunan Bullseye. Kay may nom ko anay Santon Plus Gold Capsule, Premium D3 Soft Gel Capsule, kag Santon Vitamin C. Amo ning ultimate trio para magbulig sa aton papag-on sa ato sa immune system para nga makalikaw kita sa mga masakit. You know, nagamasakit kita, nagka-high blood, nagka-diabetes, and so on and so forth. Nga ahaw. Ina bangod kay kulang ang aton intake sa necessary nga mga pagkaon. Parehas abi, gina-constipate ikaw, may constipation, maybe kulang ka sa pagkaon sang mga damo fiber, ka-scurvy ikaw, definitely kulang ka sa vitamin C. May ara ikaw sang weak nga bones, basi kulang intake mo sang vitamin D. Kung kisa gambal ka nga do kaalabuton sa akon,
Diba si kinanglan mong isoflavone nga ra mandagan ni sa Santon plus coffee mix? Diba? Kinanglan mo ba si ang kon weak ang imong bones dali mabali da ka osteoporosis ka. Kinanglan mo vitamin D. So hindi ka makakaon permis ang vitamin rich in vitamin D. Hindi ikaw makapasilak permis sa adlaw. So inom ikaw premium D3 soft gel capsule. And the Santon vitamin C. Kinanglan tang Santon vitamin C. Why? Ang vitamin C cannot be produced by our body. We need really to intake kinanglan tagid na imnon kaunon kon prutas man source naton o kon o tanon and kinanglan ta supplementation Santon vitamin C. Kaya ang sobra nga vitamin C actually ginapangihi tamalan na mo. Is 9:24 in the morning. May sunog sa Dungonbi dahil lang aras katropang dyan, Ray. Sa linya karon may sunog, may fire call sa Dungonbi. Katropang dyan, Ray. Katapang katropang Jansen. Katapang Jansen, katapang Josil, no? Live ko na tayo sa Bong sa barangay Dongonbi, Haro. Exact location naton dili sa Bunkers Village, katapang Josil. Sunod lon ni shopping portion, no? Siguro mga 100 meters halin sa highway, pasulod diri sa Bunkers Village. Ari diri na sunog ang bodega o kon furniture shop ni Mr. Romeo Waneza, katropang Josil. Based sa itong information na nakuha diri, ginapagyahan ni si Sir Romeo Waneza, bali ginahimo ini nga daw bodega or talaguan lang sa mga gamit o sa mga ilang gamit sa tropang Josil. Sa aton nga pag-usisa, wag ko lang gawa sugod, no? Pag respondihan man gila yon sa aton yung mga taga Bureau of Fire Protection, as of now puti na lang furniture shop ini katropang Jansen. Furniture shop din gida dampi man, dini dampi gid man. Kung diri sa magsulod ka katropang Josil sa Bunkers Village, liko ka sa wala, siguro mga 100 meters nga surudlon katropang Josil, dirigid sa punta, no? Nga area, daw kalabanan natin may mga may mga pag-abot mo sa may guardhouse sa tamon dito, liko ka sa wala, and then may patuo nga side dire-diretso sa punta. Hindi gali ni Bunkers kundi hindi ni gali Dungonbi kundi Bunkers Village. Oo. Okay. Sa Bunkers Village katapang Josil. So may furniture shop diri katapang Josil. Furniture shop pero may nagamuno man sa lisod natong Gagina nga bodega lang man kuno na as bodega katapang Josil. Maamangkot ka dira sa iban diri nga mga naton mga paupot. Sir, taga diri ikaw, sir? Oo. Ikaw ang nakakita ng sunog Gagina? Oo. Sir, anong oras na tapos? Alas 8 midya, bro. Bali, ano ikaw ni Sir Romeo? Inablos. Dili man ikaw nag-aista? Oo, diri lang akong balay sa suwag balay. Sa may, So may gamay diri nga balay katropang Josil sa igad sang ini nga ano siya gid man ang furniture shop. Oo. So barak sa mga tinawe man mga pila ang mga tinawe yan sa sir. So yung sobrang sila pulo na tinawe siya. Sila construction site. So diri man nagastay ang may anong ginhalinan? Amo na may mga kwarto-kwarto sa tiniran. Dito nung gagalin di sa isa ka kwarto mo. Bali ang mga tawo diya kagina di na nagkadto sir. Nagulubra na sila. Wala sari ore tinawen. May project sila so hindi nila project. Sa mulo mga ikaw ginang nauna kita. Tapos yung pagwa ko tong bata ko para mga bulig. Sabihin na pisa gid sir ang kalayo. Di ring rin yung sa ilagid yung ulis na. Oo, dire siya may mabulo lang kahoy. Oo, so may aside sa bodega katropang Josil, may gamay sila nga barak sa likod portion sa ini nga area. Ang barak sino ga istarda sa barracks? Tinawo katropang
Anong oras usually ka lakat ang mga ano sir? Mga tao? Way pa lasutso, way na sila. Mga alas 18 So posible Barracks actually, Katropang Jansen. Ano ng barracks? Sino kay Star Dahaw? so Katropang Jansen? sila ko Josel. Barracks ang namuno nimo. Ano nang kay Star Dahaw? Din sila gaubra? Ano kadamo na daga Star sa barracks ginatumod? Pila ka kwarto na? Bali may construction ni siya si Sir Romeo Waneza katapang Josel. Okay. Kag may mga tinawo ni siya, mga more or less na pulo, no, based sa yang hinablos. Mga napulo ni sila dire nga nagay-star sa barracks ining bodega katapang Josel. Bali ang plastada dire sa unahan sir ay mga kagamitan lang. Yung mga gamit nila taga ano, yung mga furniture lang ako, ipakit lang. Okay. Sa talakyan, tukod ng sa pa. Ang plastada katapang Josel, ang malapit diri sa may dalan nga portion, diri na di ang mga gamit no sa mga construction. May mga kahoy, may mga ari di ang salakyan kag mga furniture katropang Josel. And then sa likod nga portion sang ining nga bodega, diri na di ang ilang barracks or ang ilang ilistaran. Makita natin sa video, diri malapit sa puluyan sang inablos ni Sir Waneza, dira man mismo ang barracks katropang Josel. So sunod sa iya, dira umpisa ang kalayo pasado alas 8 pag ginasang aga katropang Josel. Pero sunod sa iya ngati wala na ang iyang mga tinawo ni Sir Waneza bangod man nga nagkadto sa ilang trabaho sa molo katropang Josel. Bali construction nga mga trabahador sa construction ang nga mga tinawo ni Pero anong ginhalinan Katropang Jansen sa sunog? Anong nag-trigger? Posible sa diin ano ang nag-trigger Isa ka kwarto sang tinawo nito mo yung git. Kaya dumat siya ko pag lupok pa sila wiring lang. Oo, duwa ano, na isa kalupok, pag ikaduwa ka lupok no tunog, siyempre may mga lutuan sila damo. Lapit sa dapog yan. Paduwa ka nakabati. Oo. May nabatian nga lupok katropang Josel dire. Kay may mga paningmalay lapit sa ining bodega katropang Josel. Kag amo ni sila ang nakabati sang lupok halin sa kwarto or sa ining ginaisaran sa mga tinawo or mga mga construction workers sa katropang Josel. So posible nga basti may naglupok na kuryente. And then kahit may mga kagamitan, may mga appliances kung katapang Josel sa mismong barak. Ano na yung plastada sa barak sila sir? May lain-lain niya kwarto? May lain sila kwarto. Dito sa isa ka kwarto, ito, do lain siya iya. Iya lang iya do nagimimo. Sa blado sa posible sa kwarto ni hindi sa tinawo ya. Sa tinawo ya. May sila ka kwarto. So may sarili nga kwarto ang mga construction workers sa Katropang Josel. Although ngati isa ni siya, dako ni siya nga barak, sir. Dapat niya. So dapat ni siya nga barracks no sa likod sa ining bodega Katropang Josel. So ubos gid ka sunog ni pila tanan ka structure na sunog, pila ka kwarto Katropang Jansen? Bali isa lang ni ka sir, isa lang ni kabilog nga bodega, way naman may na Why na iya man ni tanong, why may naglaptang sa piyak. May mga balay sa likod. Oo, sa likod ko niya to sa isa. Wala naman to na Luway na to blabot gid. So mga pila ni siya ka kwarto sir. So tatlo apat isagwa. Oh, dito sa piyak ko do apat nito sila. Sa mga walo. Oo. Sa mga walo ka kwarto Katropang Josel.
And then may mga katre lang sila, no? So may tagsa ka mga appliances sila, hindi nga common area. So ayun sila appliances, sandali lang kita nasunugan dito. Doon may mga, may mga butane na kasama. Oo, naamo na nagamit. So may mga gamit sila nga butane katapang Joseph. Amo na si Sir Romeo? Hindi, si Sawaya. Sawaya. Okay. So alin din ni Ricardo ta? Ayan na kalin Ricardo. Oo. So wala sa may wala sang may napilasan, wala sang casualty katropan Jansen sa sunog. So wala man may nabilin gid nga tawo kanina. Why gid? Ila mo lakat sila bra? Wala man may mga napilasan. Why? So wala man katropang Josil. So kay aga pa kuno kagina abi naglakat ang ilang mga construction. So, amo na ang plastada. Sige, so ari nag-abot na diri si Romeo, si Sir, no? Juan Romeo Waneza. Si Sir Romeo Waneza. Nag-abot na diri. Sa kwarto nga ginumpisahan to sang sunog, ano may butane man to sa sulod katropang Jansen? Kay naglupok o kun ang lagtik ato sang short circuit sining linya sang kuryente. Duwa ka beses kuno nila nabatian ang lupok at pang Josil. Ginabanta posible or sunod sa nakakita na diri mismo sa may isa sa mga kwarto sang ining construction worker naghalin. So may naglupok nga una, and then nakita nilang kalayo, and then may next is may naglupok pagid niya tunog na gid kuno katropan Josil. That's why nga amo to nga posible nga butane na or nalabot na ang butane sa amo to nga area katropan Josil. Ang suno sa mga istorya naton diri. So aside sa ining mga right now under control ng kalayo katropan Jansen. Kulang taon na itong katropan Josil under control na posible rin i-control na no, kahit wala nang kita may makitaan nga mga kalayo. Aso nga puti na lang ang kita natin diri sa area. Kaga nagapanghawan naman diri ang yung mga taga fire protection napangtakas ang mga nasunog nga mga tin, mga furniture, no, mga gamit katropan Josil. Aside sa ining bodega, makita natin rin nasunog man ang na motor or daw tricycle na bala katropan Josil. Kargahan ka mga gamit nga tricycle, and then pick up katropan Josil sa sulod sang ining bodega. Nagkalasunog. May mga nasunog dito sa sulod, no. Kay amo ni ang makita natin diri sa subong diri sa area katapang Josil. Okay. Tapos so lapad ang area katapang Josil, siguro mga more or less 200 square meters ang ininga area, pero medyo layo siya gawa. Layo ang iaantad sa mga kaingod ng mga mga panimalay diri. That's why nga wala naman na dala sa hingagaw man nga napalong sa itong mga taga fire protection diri sa area katropan Josil. So initial nga information, wala man sang may nadala sa or makilasan sa ining sunog. Galing wala bit or almost totally gutted ang ining bodega as well as ang bilog nga barracks or ang ginaistaran sa mga construction workers sa ining area katapang Josil. So check na lang sa aton nga mga taga fire protection ang nabilin pang mga areas, posible may mga kalayo pa sila rin nga area katapang Josil. Pero kung nantaon naton, under control naman ang ining sunog diri sa Dungon Biharo katropang Joseph. Okay. So upo diri sa patrol with katropang John Ray Bertis kag katropang Romel Taclibar.
Ang inyong balitang idadulong sa inyo sa Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Coffee Mix, Vision X Plus, Premium DT, Turbo Dietary Supplement Format. Para sa XFM 108.7 Radyo Patrol Iloilo, ako si 𝐒𝐄𝐍𝐓𝐑𝐎 XFM News. Darior si katropang Jansen Crisostomo sa sunog actually daw barracks ini. Aralan na sa Bankers Village. Natabo bago lang gid. Tupok gid ang bilog sining barracks ba. Bilog sining structure. May nasunog pa to nga mga salakyan. Hindi man totally pero partially damaged. May tricycle to daw ang karangkar ni katropang Alex. Pagkatapos may pick up. Ginapanagyahan ni Mr. Juanesa. Bali bank house ang iya sining mga construction workers kiti may construction firm si Mr. Juanesa. Amo ning nasunog, may naglupok kuno sa sulod sang kwarto sang iya mga tinawo. Ang pagpati nga electrical wiring tong naglupok. Base bla short circuit. Ang nagdugang lang sinisang kalayo bangod man kay may mga naka-stock sila nga mga butane. Ang butane lamon ning ginagamit sa pagpangluto. Pares na portable ang imo sini nga lutuan, ang iya sini nga gatong butane. May ara na canister lang nang inasudlan, so may ara sila na kay mo nang ginagamit nila eh. So posible mo ning paibwal pagid sang kalayo. Luckily wala sang may napilasan, wala tawo abi sa matabo mo sa lugar sa bank house. Amo ning upos gid kita ninyo sa ato sining live feed. Upos ang structure. Ukay karon to ang ginhalinan sa kalayo sa taga Bureau of Fire Protection para ma-ascertain ang cause of fire. Kaya ti imbestigaran nila na din ginaghalin ang kalayo bala. Kaya ti may mga palatandaan niya mga taga Bureau of Fire Protection kung ano ginagkinabo, labi na gid kon ma-ascertain kag ma-recover ang party sang balay, party sang linya nga dira nag-umpisa ang kalayo kung may nag-spark o kung wala. Alas 9:40 sa ato sining pagparagad. We'll be back sa dugang sinema balita kag informasyon. Please stand by. XFM. Tayong lahat ay gustong mamuhay ng masaya, walang problema, at nangangarap na maaabot ang bawat nais sa buhay. Pero di natin maaabot ang lahat ng ito pag ang katawan natin ay bumigay dahil sa malalang karamdaman. Kaya kailangan nating kumain ng tama, mag-ehersisyo, tanggalin ang bisyo, at uminom ng Santon Plus Herbal Capsule, ang pinaghalong sangkap ng prutas at gulay na kailangan sa ating katawan para masuplayan ang araw-araw na pangangailangan upang mapanatiling malakas ang ating katawan. Santon Plus Herbal Capsule, ang katuwang mo sa buhay. FDA approved. Mabibili sa mga butika. Premium D3 Coffee Mix. Ang kape na may Santon kag vitamin D3. Ako si Franz ang palitang kapis. Nervyoso gid ko. Basta gani gaynon ko sang orderyo nga kape. Dadukang pagid pagkaderyoso ko. Ipatilaw ko sang akong abyan sa Premium D3 Coffee Mix na mian gid ko kay wala akong kapalpitate. Kalmado gid pero may akong lawas kag utok. Premium D3 Coffee Mix lang gid ang kape ko. Premium D3 Coffee Mix. Nagkape ka na, may Santon kag vitamin D3 ka pa. Mabibili sa mga butika. Premium D3 Coffee Mix. Santon Gold Herbal Tea. Ang herbal tea na puno sa bioactive compounds, anti-inflammatory properties at phytonutrients na nakatutulong maiwasan ang pamamaga, nutrients deficiency at pagtaas ng asukal sa katawan. Santon Gold Herbal Tea. Ang herbal tea na may taglay na malunggay, turmeric, cinnamon bark at pinatamis ng stevia. Santon Gold Herbal Tea. Dito ka na sa Health Tea. Mabibili sa mga butika. Kapoy ilis-ilis ang habon nga makapakinis ng imong kutis? Luyag mo bala better skin soap nga hindi makasunog kag hindi hapdi sa panit? Introducing 𝐂𝐈𝐕𝐄 Herbal Soap. 𝐂𝐈𝐕𝐄 Herbal Soap makaprotekta sa skin cells agud malikawan ang skin damage kay may aray ni sang 𝐊𝐚𝐭𝐡 with virgin coconut oil, rich in vitamin C, antibacterial kag antifungal. Para always looking young and fresh, mag 𝐂𝐈𝐕𝐄 Herbal Soap with 𝐊𝐴 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Relax, bago nga adlaw na naman. Kayod naman ta sini. Amo na nga bago magpuli, labay anay sa suki nga tindahan. Hindi kalimti mag-relax, mag-Gold Eagle Beer. Drink responsibly. Tila ba may hangin sa tiyan at masakit sa pakiramdam? Kabagyan! Mag Santon Plus Herbal Oil. Isang pahid lang, tanggal agad ang
tabag. Santon Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one. Sa presyong magaan. Santon Plus Herbal Oil. Para laging healthy, uminom araw-araw ng Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Mabisang panlaban para sa ubo, sipon, lagnat at kahit anong problemang pangkalusugan. Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Available na sa inyong mga suging butika. Sistapain. Ako si Danny, isa ka bus driver. Ug tugid sa lawad daw mapagbiyahe ang Sistapain. Hindi ko na daan malikawan nga magsakit ang abaga ang likod sa pagbiyahe. Alit kita nga mga driver, mag-inom isang Sistapain. Sistapain. Tanggalang pain. Fast and safe. Sistapain. Symptoms present. Consult your doctor. Sa mga butika. Makalage na ko! XFM. Katropa mo! Exciting! Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Alas 9:44 sa ato sa ring pagpanagad sa palatuntunan na bullseye. Ari bala, ladies and gentlemen, kay pabatita sa inyong kabahin sa proceedings kahapon on day 3 sa confirmation of charges hearing. Ang confirmation of charges hearing, hindi niya court litigation or hearing proper, ha? Determination pa lang ini kung bala may substantial evidence to proceed to full-blown trial. But may ara ICC judges nga na-supervise. Nga ang gina-conduct sining confirmation of charges hearing, insakto kag wala ginabusuhan. So anong matabo diri after the confirmation of charges hearing? Ang matabo sini after is kung hindi ang burden of proof to prove that there's an occurrence of a crime as per the charges stated against Duterte, ara nakarely sa prosecution. Prubahan nila that there was a crime committed. Sa tundari sa prosecutor's office, determination of probable cause nga nahimo kag natabo ang krimen. And then, wala pa kita sa full-blown trial. So, ano ang posible matabo? Tatlo. Number 1, i-uphold sa prosecution determination by may probable cause. Second niya possibility, i-dismiss. Third niya possibility is i-modify. Ina, kung ma-determine nga may occurrence of a crime, pero why naga-fall into crime against humanity, i-modify. Now, in this case, ladies and gentlemen, so, prosecution ang may burden of proof to prove sa ila sining mga aligasyon. So, ang mga ara karon sa pre-trial chamber nga mga huwes, sila ni ma-determine kung bala substantial ang mga ebidensya presented that warrants nga ila nga ipaproceed sa full-blown trial ang kaso ni Duterte or ila nga i-dismiss because of lack of sufficient evidence or ila nga i-modify kay may nakitaan sila nga probable cause nga natabo ang krimen pero wala na fall into crimes against humanity. Ari ang kabahin sang statement made by the defense, si Attorney Nicholas Kaufman, the lead counsel for former President Rodrigo Duterte. Before I start, I would like to make one general comment, and it's a comment which every defense counsel who appears before this court is obliged to make. So if the mainstream media in the Philippines and the NGOs reporting on his case today report anything about the defense's submissions, I hope that they will at least communicate the following faithfully. The defense does not disrespect the soul of any deceased person, nor does it make light of the loss of life. Any criticism made by us today will not be leveled at the loved ones of those such as the tearful relative who I saw in the gallery here on Tuesday. The defence's criticism will be confined only to the prosecution's document containing the charges, which governs these proceedings, not what has been reported elsewhere in the media.
it's not the defence's role to give an alternative narrative, nor to give an explanation for the facts and figures presented by the prosecution. The defence's role is simply to persuade your honours that Mr. Rodrigo Duterte should not remain in detention for years to come, simply because the prosecution cannot make out substantial grounds to believe that this individual committed the crimes with which he is charged. Now, Mr. Julian Nichols confidently said the other day that you can ignore Rodrigo Duterte's speeches. Disregard every speech ever made by Mr. Duterte, he said. Throw them all out. There is still ample evidence of the substantial grounds based on the other evidence. That's transcript T4, page 45, lines 5 to 6. Helpful advice from no less than the day-to-day prosecutor in charge of this case, because we will show that the evidence is not substantial, rather totally inadequate. But in any event, since I can leave no stone unturned, I now turn to those speeches. Now, if there's one thing that I've learned from the domestic media coverage of this case, it is that journalists and their editors have a tendency to fixate on the salacious elements of a person's speeches while ignoring the less interesting parts. And so it was with Rodrigo Duterte. The prosecution has had its opportunity to show you a selection of these speeches and seems to believe that the more they show, the greater the chances of convincing your honours to confirm the charges. But what the prosecution has not told the public is that in its document containing the charges, which governs these proceedings and nothing else, it has only supplied 20 of these speeches as proof of criminal intent. And as I mentioned in my opening statement, 10 of these speeches, including 2 referred to by the deputy prosecutor, actually contain an exhortation to the use of lawful self-defense. Thereafter, we found a further 35 speeches, which will be found at tab 9, 11 to 26, 29 to 35, 37 to 41, 43 to 46, 137, and 152. Now, this is obviously not a competition. The point we really merely wish to make is that relying on the former prosecutor's speeches as a means of proving criminal intent is impossible. Now, I'd like to go back to that one speech which I promised the other day to show you. This is a speech, the second speech that the deputy prosecutor referred to in his opening statement. And this refers to the responsibility that Mr. Duterte said that he would shoulder, promising to shield rogue officers from prosecution. If we may, the first of these speeches, and I quote what the deputy prosecutor read from this speech. So that police is under the DILG, so I have to believe the story of the police, for simply they are my subordinates and I am ultimately responsible for their deeds. Now let's look at what the deputy prosecutor didn't state from the same speech. And the order is simply this: go out, arrest them if you can, but if there is no peaceful method of doing it and you're presented with violent resistance, thereby placing your jeopardy in your life, you shoot, well, the son of the bitch. Mr. Duterte's language, obviously, but nevertheless an exhortation to lawful self-defense. Let's have a look at another one of the prosecution's speeches mentioned in their pre-confirmation brief. Once again, on shielding criminal agents from prosecution. I quote, this is, I apologize, PHLOTP 00001127 at page 5. And I quote, but if you do your duty, do not worry about cases. I'll protect you. Believe me. That's why I will protect them. And if there's somebody who will go to jail, it's me. I will assume full legal responsibility.
Now let's have a look at the exonerating element, which comes right underneath the allegedly incriminating element. He said, just do it right. We have our trainings that you can only kill if your life is in danger, and you are there performing the duty of a law enforcer. That's about it. Now I will turn to one of our speeches that we found in our research, one of the 35 that the prosecution didn't find. And I will terminate there because we have the rest, which we've referred you to in the tabs. So this is an exonerating speech which the prosecution either missed or ignored because it doesn't suit its case. And it was a speech which was made right at the start of the presidency, which could be seen as setting out the standard for his presidency. Mr. Duterte said this: "I promised them I will suppress crime and take control of the drug situation, which was really running wild in our country today. Make no mistake about it. I repeat again for all and for everybody's consumption. Do not kill if you are not in danger of losing your life." Well, it goes on. You can see it there on the screen. Well, of course, the prosecution knows that we are going to argue that many of these speeches, in fact the majority of these speeches I would say, contain this exhortation to the lawful use of self-defense. And the learned counsel, Mr. Edward Jeremy, for the prosecution, tried to get around the problem by inventing the novel concept of the elastic mouth, which out of one side emanates the nasty truth, while out of the other side issues the supposedly disingenuous advice for the police to act in self-defense. But I ask your honors and the people of the Philippines listening in today, how many times did you hear the former president state at the beginning of any address that he had a speech of 2 pages prepared, but to his regret it didn't come from the heart, and then he would proceed to speak at length, sometimes for an hour or more, in his own uniquely colourful and crusty language, exposing his homespun theories on crime control, swearing a bit here, boasting a bit there, and generally delivering a speech more akin to Finnegan's Wake than a Gettysburg Address. That does not suggest crafty design, hinted at by Mr. Jeremy, quite the opposite. Mr. Jeremy's resort to the say one thing, mean another thing theory is complete supposition. It is not a legitimate argument because it implies that one cannot rely on anything coming out of Mr. Duterte's mouth, and that does not help the case for the prosecution at all. Well, that's about it for the speeches. I'll now turn to crimes against humanity and the contextual elements. And here I would like to start off by addressing the requirement that the acts of murder alleged be committed as part of or in themselves constitute a widespread or systematic attack. The second requirement is that these acts of murder be directed against a civilian population. With respect to the unique ICC requirement of an organizational policy, I would suggest that this concept has been conflated with the common plan, and as such, I shall address the matter later in my submissions. So, to start by reference to the widespread or systematic nature of the attack, I would like to draw your honor's attention to the fact that Count 1 contains 9 incidents of murder in one city, Davao, hardly widespread. Ms. Robin Croft, in her submissions yesterday for the prosecution, Tuesday, told you that the widespread nature of Count 1 was evidenced by the multitude of bodies in a quarry, a mass grave. Well, the prosecution and the authorities in the Philippines have had years to continue its investigations since the judicial warrant was reimposed. I mean, they could have dug up the entire city of Davao, but all they have managed to bruise the prosecution on the matter is a reference to Leila de Lima in a
Senate committee where she talks about the discovery of a few human remains which could have belonged to World War II Japanese soldiers. The same goes for another witness's outlandish assertion that bodies were thrown into the sea off the coast of Davao. Well, the whole Gulf could have been dredged, but not one executed corpse has surfaced. As for counts 2 and 3, Ms. Croft showed us some maps with coloured dots to indicate the magnitude and geographical spread of what the prosecution alleges, without, of course, proving that they were extrajudicial killings not countenanced within the 49 incidents. Indeed, for this reason, there is nothing to link the charged incidents, those 49 incidents, to the wider picture. According to the appeals chamber, which confirmed a pre-trial chamber ruling on the matter in Bagbo, filing number 432 in the case record at paragraphs 35 to 36, any factual allegations outside the charged incidents, in this case masses of generically alleged extrajudicial killings, must be proved to the required standard. And for this, NGO reports, academic statistics, and media articles are, as a rule, considered insufficient. Ms. Croft also screened images taken from the Duterte administration's PDEA report for the years 2016 to 2019, if we can pull that up now, which cite figures of the number of deaths of drug personalities in anti-drug operations without proving that they were illegally murdered, but she neglected to contextualize these numbers by reference to other parts of the same report which show that in comparison to the number of arrests and operations conducted, the number of deaths are minimal. Please, if you will, show a bar chart that we have helpfully prepared with the figures and a pie chart with the percentages. So, if I may just conclude, the only thing that is widespread here, or rather spread wide, is the utility of the prosecution's statistics. Now, turning to the civilian population, or the target of the attack, let me say straight away that the prosecution case theory, with respect to the definition of the targeted population, is, to put it extremely politely, muddled. In layman's terms, the prosecution has hedged its bets by presenting two alternative propositions, hoping that this pre-trial chamber will settle for one of them. From paragraph 17 to paragraph 20, inclusive of its document containing the charges, the prosecution argues that Mr. Duterte launched an attack on the entire population of the Philippines, pursuant to a policy to neutralize persons perceived or alleged to be engaged in crime. In paragraph 21, however, this so-called attack is directed not against the civilian population at large, the whole population, but rather against a considerably smaller and nebulous margin of society, namely the alleged criminals themselves. Let us start by dealing with the first scenario, namely that the former president, whose loyalty and love for his country is and has always been beyond question, launched a wholesale attack on the whole population of the Philippines, on the entirety of his nation, including the very same people who put him into power. Such a suggestion is not just incomprehensible, it is quite bizarre. The reason for this rather strange assertion, so I submit, is grounded in the prosecution's latest brainstorm on the matter, which it set out last year in a brief appealing a decision of this very same pre-trial chamber in the El Hishri case.
And I do apologize in advance for the rather dull expose which will follow, but I do find it instructive to illustrate the chameleon-like nature of the prosecution's case theory. Alas 10:03 dari sa XFM. Close na kita pero dahil langgid because we have this breaking news. XFM Flash Report. Flash Report. May sunog pagid. I will be checking Katropa Romel Paklibar si Mateneon. May fire call sa San Miguel, Katropa Romel. Katropang Josel, 3 na kabalay ang natupok sang kalayo diri sa barangay San Jose, San Miguel, Katropang Josel. Kasi yun ito ng mga balay, sir? Ang mga katropang kay Buyet nga Gonzales, kagay Ami Rumpo, kagay Ami Rumpo. Balik compound siya, sir. Ay kung bakit ko niya, ano ba nila? Ito po nga ito. Ano dito, matay ka kami kayo nag-respond din ang San Miguel Fire Station. Kaga ang iya ka Padia Fire Station Katropa Josel. Ongoing pang sunog? Ongoing pa ang wala na yun man kita may nakita gid man nga kalayo. Pero galing kita sa kadako sang compound bala Katropa Josel. Ang nagresponde una lang dire is iya lang ka San Miguel. Kag ang iya ka Padia nga fire station. Kay tikay sunog man dira sa siyudad sang ILOILO. Ang mga fire station nga malapit dire is Padia lang gid kag ang San Miguel Katropa Josel. So subong aga tubok naman ang dako nga ako nagapulon-pulon nga aso bago libutan ni siya sang concrete ang puloy-an Katropang Josel. Din gidadampi Katropa Romel man. Kung pakatay ko sa San Miguel after sang closing San Jose. After sang closing San Jose, San Miguel Katropang Josel. May eco-oil na ding gasoline station diri ang area at banggit sang simbahan sa Katoliko sang San Jose, San Miguel, Katropang Josel. Ang San Jose, San Miguel, sonhan na sang Pepsi. Ang Pepsi, bawaan na mo. Yes. Oh. Kundi may rotunda, may crossing na dire. Ang, kung makapagadto ka sa San Miguel, ang wala mo, pakadto sa Santa Barbara. Ang tuo mo, pakadto sa Uton. Na dire ginading area sa corner, gid Katropang Josel. Dire natabo, gid ang sunog. Sa subong, gakugok naman liwat ang aso ang may tom kag puting aso kay do hindi tamo supply sang tubig at ang Diyos kay gagmay lang fire truck mo ang ari diri subong pero nagabot naman after nga nagrepel ang taga San Miguel Fire Station bago naman diri balik at ang Diyos. So nakita nato diri nga post na ang diri sa tubang nga pila ka balay na ang sunog? 3 na ni. 3? 3 na ka balay Katropang Josel. Okay. So, interview natin kay Ina. Ado mga apelyido Gonzales, kag apelyido Ronco. Yes. Malibot kayo sa piyak. Kay kundi ni naghalin ang pero sige, pagid ang utot sang kalayo at Tropa Romel. Sige pa, yes. Okay. Nagasulod di subong ang taga fire sa sulod. Diri sa ay sino gini puloy-an kay ma'am kay ma'am okay kay compound siya bigat pang Josel sa palibot diri sa pihak ay sino di siya balay diri pero balay pa mo sino pa iya ang balay okay mga apelyido sir Rungko mga apelyido Rungko so ang balay nga dako nga nakakitaon nga sa tubang niya may aso kay sino na balay? Pamilya Rungko oo sino naghalin ng dira sa piyak balay ay sino na balay oo ay sino na balay Henry Gonzales isa Henry James Gonzales ano sa tubang balay dira na galing ng kalayo ano sa tingin mo ano sa pamilya ako sa pilit na tanggi mo Katropa Romel? Napamanya ko sa tanggi kung sinang baho man. Kita ko dahil sa kilid, tanggi ka namon pag ang kilid, anong kasigan. O, hinanda ako. So, ano po kilid?
Medyo kumahan, ay ko kumahan. Anong kulay? Oo, tiyang-tiyanggi kay kawayan. Wala kang kitalahan, tiyang-tiyanggi. Hindi niya party sa balay na umpisa. Katropa Romel. Sa taga Bureau of Fire, Katropang Giselle. Din nga parte sang balay nagumpisa daw, sang pamilya Gonzales. Kay ang pamilya Gonzales, sa atubang sa pamilya Rongko. Amo nang tupok na subong, ha? Oo, amo ni. Okay. Ang natubok ni nga sa subong, amo ni yung pamilya Rongko, Katropang Giselle. Ang tubang niya ni, is balay sa mga Gonzales. Sa kilid niya, may tiyanggi si Manang. Oo. Nga pagpang... Amo ning Julieta store. Yes. Okay. Yes. May baligyan na tingala siya sa nagaparilig siya, may nga nagapanimaho nga suabe o kung nga dun sunog. So dito yung nakita nga sa kilisang tiyanggi na nila, may nagadaba-daba na nga kalayo Katropang Giselle. So ay panimay na baluan subong kung pinapangita na di subong ang pamilya Gonzales. Kung tiin naghalin pala ang kalayo, ano ginagalan sa kalayo? Sang dali nga sunog Katropang Giselle. Kaya nakita natin dire, tupok diyan mga balay sa mga pamilya Gonzales bangod nga humani siya sa light material. Ano ning iya sang Rungko family nang daw way pa man na marumpag ang structure Katropa Romel? Totally na or partially pala na burn? Hindi pa, partially pa lang. Okay. Diri sa subong sa sulod puswak sa tupi ang mga taga Bureau of Fire kaya pinag-lisensya ganito sa Tagiya kung pwede mabasa ang mga gamit sa sulod Katropang Giselle. Para nga mabasa na nga daan para nga kung maglaton pag kalayo sa sulod basa na daan ang mga structures Katropang Giselle. So mo nga nagsulod to si Manang Kaina. So pwede sila ka agi diri no, pwede sila ka uyong diri sa kung ato bangon mo right side may dako nga building. Pwede sila nakaagi para papiswitan ang balay ito sang pamilya Rungko? Yes, pwede Katropang Giselle. Okay. Kaga pwede man sila kaagi sa kilid sa gasoline station, do may kasada dire pasulod. Pwede man sila dire kaagi para lang maposwitan ang puluyan nga nag-aaso ni subong Katropang Giselle. So sa sulod sang balay sang pamilya Rungko naghalin inang asong gatubok subong? Yes. Oo, sa sulod. Okay. Kag ang iban Katropang Giselle ang iyaman sa nga bilin nga mga structure ang pamilya Gonzales nga gina ok pa sa kalayo galing kasi may ulot ni Abi Katropang Giselle ang balay sa pamilya Gonzales kag pamilya Rungko may ulot ni siya may distansya may ulot nga pader so hindi siya siminto sin nga kung ang poste niya kawayan, in case nga kung kaunon sa kalayo ang kawayan, matumba magyapon ang pader, naglaton gyapon sa balay sa mga pamilya Rungko Katropang Giselle. Pero ang atop ang alibungan sang pamilya balay pamilya Rungko subong daw ga itom na botambalo nasunog na sang Katropa Romel? Oo, ang iyang balistisan do sa nipa niya pala. Oo. Labot na isang kalayo. Kasi masulod. Oo. Gintang buka na lisbong sa mga taga Bureau of Fire ang bintana, gilos kayo niya pala Katropang Giselle. Para lang mabasa ang sasunod. Nakita natin nga ang... Ang pader nga na iyan na sa pamilya Rungko? Anong nasudlan mo? Yes. Makita natin nga ang kisami sa puluyan ning may abo na pala, may biro na. Yung silingon nga nakaagi na din kalayo Katropang Giselle. Okay. Sa ibabaw. Kasi ang balay sa pamilya Rungko, ang kisami posible is light material, either plywood, sa ibabaw Katropang Giselle, o kung may part nga may kahoy, kinakita natin dire. Ang mga wiring nga nagawalayway dire sa buwa, kaagi na sunog. Pag ang mga tarpaulin dire sa ibabaw nga na-atop sila Katropang Giselle. Okay. So bali ang nasunog subong hindi amo ang structure ni na focus sa subong kun amo gid na iya sa pamilya Rungko Katropa Romel. Amo gid na ang gaso? Amo ning ginapakupitan ang pamilya Rungko. Okay. Portion do kusina nila. Ang ginapakupitan subong balik sa sulod na gid niya sa kodal sa pamilya Rungko ang ginapakupitan sa ating mga bumbero Katropa Giselle. Pero diri sa sulod may mga portion na sila nga pangkasa ng mga gamit sa pamilya Rungko para nga hindi na hindi na Oo.
Pero nasulod na nilang balay, no, Katropa Romel? Nasulod na nila. Oo. Oo. But tambal sinin, almost na secure na nilang area. Control naman Katropa Josel. Mm. Na-determine na ito, pero din halin kita. Wala pa. Lang pa sa probability ka kay Endoy pa ito. Bye-bye. Si Fire Officer ano sir? Fire Officer for Olivares. Si Senior Fire Officer Olivares, ang Fire Marshal sa San Miguel Fire Station, Katropa Josel. So under control ng Kalayo? Under control na. Oo. So gina-imbestigaran nila sa Bungila pag palong sa Kalayo, din nila ma-imbestigar. Ang ginapangita ko Regina, kundiin ang mga pamilya Gonzales. Kaya sa ila. Din pamilya Gonzales, ang tag-iis ng balay. Then, aari sa punta. Okay. Aari sa punta sa Pang-Joseph. Ang pamilya Gonzales. Kay dili sila kita kung ako. Ay sa Cebu siya siya malasang niya ng mga tumuloy. Kay kaya lain ko siya giya. Tigulang ng Tag-iya? Oo, may daddy. Oh, I see. Okay. Ang building nga dako na sa Tabok, mahilang way maglato, no, Katropa Romel. Amo na dang gasoline station. Oo. Amo siya nakiniti. Bahay. Mga pila na ng edad ya? Basi ma-focus tabi? Ari ang basi pwede ko tadi ka pamati sa panaytayan bala ni ay nakita natin si Heidi. Isa sa mga Tag-iya. Okay. Ma'am, ano nga natin, ma'am? Oo. Pwede dito lang nagtulog ang tulog, ma'am. Alam niyo, ma'am, mo na tulupanggan kung hindi na sa kaya na may karayo, may tinig, may tulog. Ang talaga, itadagdag na, wala ako pinakaano. Muna to, boss sa television. Ito din nasugod it, ma'am, sa balay niyo, ma'am. Nababaw ang kwarto na, ma'am. Alam niyo, po, sorry, balay niyo, ma'am. Ang may gamay na nakasal, naman na nakasaka sa babaw. O, pinakamakabilig sa balay niyo sa natapuin niyo sa mga, sa mic, pag-one ka mo, ma'am. Ano ba, wala na kakita. Oo. Wala, may budget may napilin sa mga rayo. Ano ba, saan ka mga sinaman? Ako, ay mo mga nakita, makita sa rayo. Ay, nakamutaboy, bahay nga nung uli na, nadagdag. Sa likod. Hindi ka tulog, ako sa mamaw. Sa diyama, nagkatanan mo. Ano ba sa kanila? Wala, hindi ka ba doon kayo ang bahay kanina, ayan, niya rin kasi sa tapo. Buhay pa, kahit yung kibo siya ngayon, masibit na dagdag ang kasakaroon ng Kalayo. Sa dahil na nagdadagala kayo, ma'am. Sa atin lang, okay, sino mga bata? Anak ka bata, orang nga kabwa. Kapila? Anong kabwa, lima? Anong pinaka-Iper? Iper, doon? Iper. So, posible nga natin. Pati na tutong-tutong sport. Sa babaw na galing, kasi may mga ano, order na taan. Why ko kung may kabalo, kaya dyan kung tamo sa dalo. Eh, may source ang sunod. Nakita sila ka na. Wala. Yan kami, wala na. Pero may sila nag-hata. Why up? Pero kami sa kapatid na. Ano, lantaw sa cellphone niya, gano'n, dyan nga mga kalimot na marahaw. Pati niya naman yung gano'n, ako, nag-type niyo, ang gaya na niya. Eh, ano yung talbara ko, meron ka wala. Tablet ko, cellphone ko. Yun. Ang ano yun, hindi sa live on kasi hindi pa lang siya, hindi dito man lang. Dahil hindi na daw sa pinakalay na daw sa likod na mo, ang gera sa sinasili. So, hindi ka na pagkat. Ubot, dito abo na daw. Hindi daw. So, bilog ang sikurtor, ano sa kapaw. So, may Katropang Josel. So, kabataan niya nagtutod-tutod, posible? Oo, ang ginasuspikan niya is bata sang pari apo niya eh. Bata sang bata niya subang. Pito? 6 katuig. Ang nagahampang.
Oh. Posible nga nagahampang sa kalayo. Kaya dito naghalin ang kalayo katapang Josel eh. Oo. Kaya wala man siya kung may nahibaluan nga may ginasaksak dito or may ginapang saksak nga gadget bala. Nga posible nga isa na sa maginhalinan. Ang iyan ang duda nga doon nagasugnot o kung nagadugsing ang mga kabataan sa ibabaw, isaway niya pagani nga tama na. Posible nga ang moto naghampang sila sa lighter. Lighter. Masami sila naghampang lighter, ha? Yan naman naging pamangkot na tangkina kung masami nga nagahampang bala katapang Josel, wala man ko no. Oo. Pero amo nang duda niya nga ang kabataan sang iya nga bata, bali apo niya na ang moto naghampang sa kalayo sa ibabaw katapang Josel. Okay. Right now, under control, pero ang kalayo, pero anong matabo sina sa ila, Katropa Romel? Upos ang ilang balayho, pero may bata sa abroad, no? Sagwa? Ano po tapos ini anong ano dito mo matirahin? Kaya pa hindi mo kami sa pagpapit. Mga mitak ng takay para kanang ito ay ang nagpaparan niya lang is sa laptop lang o cellphone eh. Tablet kay cellphone. Ang duha ka kabataan to naghampang, believed to be sang lighter din na sila. Ang mga kabataan to nga duha ko sa alit sila sa tinawa dito sa bo. Dito sa Piat. Sa may crossing dito. Kasi ito bang silahan. So, dala nila dito sa Professor Josel. Sa unhan. Ang hindi din nanay mo eh. Gangan mo. Dira man siya gano. Sabihin ang nakabatang po. May kababasada. Ano mo na ito? Paano mo? Okay. Huwag gid sila may nasalbar, no? Gamit, huwag gid? Wala gid sa Professor Josel. Oo. Ang hibi ni Manang galing ginagasinggit siya. Nga wala gid nila sa pharmacy panty. May valuables gamit abi alahas or kwarta na sunog to? Yung mga importante yung gamit ang aral na dito na sunog mo. Tanan ni mga bayo namon tanan upos kaya wala kami wala. Ari lang yung ulang gid. So wala man yan siyang makasabi ko mga gamit lang nila katapang Josel. Why kwarta na sunog why cash? Wala man alahas. Bali mga gamit lang nila, mga appliances. Pero ito mga appliances. Refrigerator goroy, no? TV? TV. Amo na. Ang bilhin. Kag ang tiyanggi ni isang ingot balay ninyo. Ubos ito yan. Ubos goroy? Ay, sa kilid lang sang balay niyo mo, no? Mga pamilyarong ko, bala katapang Josel. Amo to ang upos man. Ano ning duha kabataan, babae, lalaki ni or sa lalaki ni? Ang kabataan sa lalaki doon. Lalaki sa babae. So before kung isaway mo pa sila. Ay pa mga 30 minutes siguro nang ligad kung mo bilibigay mo yung game sa wild. Ligay na nga ano. So may lighter di ba sila? Wala kami ko lighter ara din ay pagmitakon. Wala kami tabalo ko din sa gilid. Kala ko na tapos na kaya pag kalmar mo na kayo naglapon nagpakapon like yan wala dyan ng wala layan ko so sila lang bigyan bata ang guna kampang guna ano pospro? Pospro lighter ko no lighter pasin sindot nila plus pake amo nang duda ang inyo balay ma'am light material sa sarang kawayan. Finisicon floor siya nga gamay sa babaw. Tapos sa idalom, made sa kawayan kag plywood katapang Josel. Ang ila sininga kuloyan. So amo ning ginadudahan nila ang bali apo mo naman no. O apo niya nga pito ka tuig kag ito ba 5 ka tuig. Oo. Nga posible naghampang sang lighter o nagtutututod sa ibabaw nga dito naghalin ang kalayo katapang Josel. Okay. So lato-lato lang karon ang estimate sa damage sa nagluntad nga sunog bali tatlo. Duwa ang magluwas sa inyo ma'am sino pag kay
rungko ng pamilya. Hirungko na ito na. Ang founder na sa Hirungko, ang pamilya na ganyan sa Kuya Karay, magkakito. Ay, talaga balay. Kaya Karay, nagkakapos kami. Okay na lang yung balay. Tatlo? Logo mo yan. Ang dito sa piha. Hirungko mo na ito. Kabali ka mga rungko, tatok ka mo lang yung mga gutan. Sa tubang. Okay. Ang dito sa piyak na portion, rungko man ito kapag Yusel. Ang diri kay ina ang tong kitaon nga nagatubbo ka nga surong kumanto siya. Ang mga Gonzales, diri lang gid sa front sa kilid sa karsada. So tatlo ang partially damaged diri sa mga pamilya Rongso. Ang sa piyak to partially man totally gid ya ang iya ka mga pamilya Gonzales kay tungod nga mid sa light material sa Tropanjos. So i-check lang karon kung pila ang estimate damage sang naglunta dring sunog sa barangay San Jose, San Miguel, Iloilo. Opo diri katropang Jan River, katropang Jan Chen Jesus tumo ini nga balita ginadulong kinyo sa Santon Plus Gold, Santon Plus Coffee Mix, Santon Vitamin C, 𝐿𝐴𝐿 Plus Premium D3 kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 107 Radio Patrol Iloilo, ako si katropang Romel Paclibar, XFM News. Dari si Katropa Romel Paclibar dito sa barangay San Jose, San Miguel. Tatlo ka mga balay ito natupok. Nabili ni katindog yan isang pamilya Rungko eh. Actually, compound din ng pamilya Rungko. Ang naupos ya ka pamilya Gonzales ara sa higad sang karsada. Pero may alagyan yang pamilya Rungko, pasulod man sila sa nga compound. Natalupang na lang. Sa nagabantay to kay nasa Tianggi sa Gwa nga ba upos gid sa kildi ja karsada nga daw may gapanimaho bala di lugar ya Linglingon ara na sa balay sa pamilya Gonzales nagadaba-daba na yang kalayo. So wain masapar upos ang balay sa pamilya Gonzales, may nabilin pa man I don't know kung pwede pa na maistaran pero sunog na ang atop sang pamilya Rungko, balay sa pamilya Rungko. Makita ninyo ga itom na ang iya sining babaw bla, ay libungan, laban-laban na ano na sang kalayo, na harap na sang kalayo. Pero ay maubos tupok ang balay sang pamilya Rungko. May bilin pa sila magamit sa sulod. Amo tongin pabasa nila para hindi na matapikan pa sang kalayo. Ang estimate sang damage karon yan imbestigaran pa sang Bureau of Fire Protection, pero ang inhalinan most likely ang 5 ka tuig nga bata kag 7 5 kag 7 ang ang edad babae lalaki ni na posible gahampang sang lighter. May ginasindi-sindihan sila dito sa second floor sang balay light materials. Amo to posible ang ginhalinan. Iya mga abyan mismo naghalin sa lula nila ha. Kag tiya. Lula kag tiya to no, an interview. Pero tinguan karon na sa ato si mga katrupa reporters nga ma-check mismo mga kabataan kung ano gid ang plastada haw paghampang nila sang lighter. Tuod ba si blakon ka sindi-sindi blag hampang-hampang kapahug-pahug bla. Sunugon ta bla ka, sunugon ta ariyo, sunog kaniyo. Kag nakaduot bala sa combustible material. Amo tong ginhalinan sa kalayo. So standby kamo dari gihapon sa XFM 100.7 Iloilo sa dugang sininga detalye. Why na galing ta tiyempo eh. Sa ato sininga pagparagad for go playing sa ato sininga drama for the meantime because of these incidents. Duha ka magkasunod-sunod ni sunog ba sa Bunkers Village Dungonbi. Hindi dari sa Bunkers Village Haro Bunkers Village Dungonbi. May alagyan na da pa sulod mo from Service Road dara sa Dungonbi pasulod na da may sunog to sa Bunkers Village. Ang bago lang gid ara sa barangay San Jose, San Miguel. Uronhan lang sang planta sang Pepsi Cola sa crossing kita dampi sa barangay San Jose, San Miguel. Balay sang pamilya Gonzales tupok kag partially damaged ang balay sang pamilya Rungko. So it's Turbo Time, Turbo Dietary Supplement for Men. 30 minutes before loving mag-Turbo Dietary Supplement for Men sa manadalaan na libido. So daway na gana, para mapabalik ka ang inyong siningi puwersa, kagana.
turbo 30 minutes before ang labing. One capsule lang ha. Mabakal ini sa mga butika nga suki ninyo. Dari siyudad sa Iloilo, pwede ka mo kabakal man gani sa clinic mo sa Yes to Health Wellness Center sa A-Yang Building, Yulo Street, atubang na sa Midtown Hotel. May libre pa da nga konsultasyon. Sa technical side, upod ta si katropang Alex Saspa. Remind lang kita sa inyo nga kung gusto ninyo Biyernes ka mo magkaon, Sabado pa ka mo gutumon, kap ising pansit mulo. Ara sa GT Mall Pavia, Molo, SM City, Atria, available da. Kag car wash needs, ara sa Quick and Clean Car Wash, kilid sa Alta Tierra Church. Di ka mo magtalang na, that's the only car wash area dira sa kilid sa Alta Tierra Church gid. Ha? Ang Quick and Clean Car Wash. Kag kun kinanglanon nyo naman sa catering services, kantuan ninyo nga manginaon lang mo niya. Kantuan mo sa The Crib Kitchen Cafe sa Don Francisco Village. Di parehas na may mga gatherings kamo bala, reunions, bunyag, kasal. Pwede dira sila, pwede ninyo dira mahimo nga venue, reception sa The Crib Kitchen Cafe. May swimming pool for kids pa. The Crib Kitchen Cafe is owned and managed by Ship Captain Sael and Mrs. Divina Katibayan. Para sa XFM 100.7 Iloilo. Ako naman si Katrupang Josil Banyas, XFM News. XFM. Mga